Aastal 2013 ilmus selline nüüdseks juba legendaarne videomäng nagu The Last of Us. Naughty Dogi kolmanda isiku vaates postapokalüptiline seiklusmärul tõstis latti kõrgele, tõstis selle ääretult kõrgele ning ütleme nii, et nopiti ohtralt auhindu, paljude arvates teenitult, väidetakse, et tegemist oli ühe maailma parima videomänguga üldse, Metacriticu eelmise kümnendi parim videomäng samuti. Tänavu aastal 2020 jõudis meieni järjeosa, seda oodati kaua, sellest loodeti palju ja tuli välja, et tegemist on kõige vastuolulisema teosega üldse. Osad väidavad, et on väärt järg, taaskord tõstetakse latti, teiste jaoks on tegemist kohutava pühaduse teotusega. Rüvetatakse esimeses osas tõstatatud teemad ja tegelased ja jumal teab, mida kõike veel. Me oleme siin selleks, et seda arutada. Mina olen Sten, minuga Martin, Margus, Allan. Me kõik oleme The Last of Us 2 läbi teinud, me tahame sellest rääkida. No ma ei tea, minu arvates ta küll selline, ma ei tea, kas siin nagu on inimesi, kes kuuluvad sellesse leeri, kus arvatakse, et see on pühaduse teatus. Ma olen sükke nagu kahe vahel. ma olen see topeltagent, ma mängin nagu kahe pool. Et sa oled see, et algul oled nagu good side ja pärast bad side. Yeah. No, mulle, nagu see mäng on minu meelest, ta tekitas minus nagu seda sama nagu lahkeli vaata. Et nagu mõned poolt ma saan aru, et see mäng on tõesti nagu sitakse videomäng. Et ta nagu toimib väga hästi, ta on nagu perfektne videomäng nii-öelda. Aga seal on nagu momendid, mis nagu minu jaoks olid nagu tegid siukse piisava šoki või etsid nagu natuke nagu külmaks, mis teiste mängijate meelest olid nagu hästi momendid, et vaatame nüüd, kui me hakkame järjest arutama, siis ma saan ka nagu lihtsalt sekka rääkida ja vaatame Ka teised võivad enda avaldust arvata. Ütleme niimoodi, et sellega ma nõustan, et ta nagu pakub väga ootuspärase või ootamatusi siis pigem mitte ootuspärasusi. Või et ta on siuke ütleme niimoodi, et teiste mängude puhul on see, et tavaliselt sa näed, nagu saad aru, et see nagu läheb niimoodi, aga siis seal nagu on see, et sa mõtled, et raudselt läheb nii, aga tegelikult läheb hoopis risti vastupidi, et see oli siuke hästi huvitav, mis nagu tähelepain loo osas. No muidugi mängitavus oli ikka super ja et selles suhtes mina nõustan, et ta on ikkagi minu jaoks on ta ikkagi selle nagu generatsiooni järjekordne see tippteos nagu eksklusiivmängudest just. Ma ei tea, Sten, mis sa arvad? ma ütleks, et tegemist on üldiselt fantastilise videomänguga, millel on teatud probleeme nii narratiivis kui mängitavuses, aga nagu see üleüldine feeling kaalub need puudused minu jaoks üle. No selles suhtes, kui ma mõtlen, et ta nagu parim mäng minu jaoks on, see ei tähenda seda, et tal vigu ei ole, et see ei ole see, et see on täiesti puhas mäng, siin ei ole mitte ühtegi viga. Metacriti 10-10. Jah. Ja no 10-10 võib ka olla puhtalt ju see, et ta on nagu hea mäng, aga ta nagu on oma vigadega. Just, ma ei tea, ma arvan ka samas leeris, et mulle ta ka avaldas väga sügavat muljet, et tehnilise poole pealt ja nagu mängitavuse poole pealt, ma arvan, et siin on võibolla natukene vähem rääkida, et tehniliselt on ta ikka, no iga väga kõval tasemel videomäng. Siin on nagu võibolla vähem kana kitku selle loo poolest. Noh, ta on kindlasti kõvasti sellene vastuolulisem kui see esimene osa aru saadavalt ka. Ta on selline väga palju intensiivsev. Ja ta võibolla nagu hoiab narratiivselt mängijal nagu rohkem käes kinni, ütleb, et näe, vaata, me tahame suure neid asju rääkida, pane neid asju tähele. Ja samas kui esimene osa jätis nagu natuke rohkem ruumi võibolla tõlgendamiseks ja noh, osalt on öeldud, et teine osa peab nagu mängijaid lolliks või lollimaks kui esimene osa, millega ma päris nõus ei ole. Ma arvan, et loo fookus on lihtsalt teises kohas, et räägitakse teist moodi lugu, mitte et mängijad peetakse kuidagi moodi lollimaks, aga jah, et mulle ka üldiselt avaldas muljet. Ma arvan, et on küll väärt järg esimesele osale.
no vot siis. Aga et saaks rääkida täiesti julgelt ja spoileritega, nagu see spoilercast ilmselgelt see pealkiri mõista annab, siis käime selle loo niimoodi üksipulgi läbi või no niimoodi võtame kokku. Mäng algab sellega, et Joel tunnistab üles esimese osa lõpu, ehk siis kuidas ta käis madistas seal Firefly haiglas ja rabas Elli haiglavoodilt nii-öelda siis võttes ära inimkonnalt teoreetilise võimaluse leida vaktsiin maailmas möllavale seenhaigusele. Räägib sellest siis Tomile, Tomi nagu what the fuck mees vend, mida sa teinud oled siis, ja siis sellel järgneb hästi ilus visuaalselt kaunis seen, kuidas nad hobusega üle välja ratsutavad ja peale mida siis see on muidugi tähtis element, et mäng algab sellega, kuidas Joel nühib kitarri puhtaks restaureerib parasjagu ja sellel on väike kredi moth, no. Ööliblikas. Jah, ööliblika embleem kaala peal, mis on tõenäoliselt ka oluline ära mainida. Sest see on üks sümbolites siin, üks mitmetes sümbolites, mis sellel mängus leidub. Samal õhtul Joel läheb Elli juurde, kes nähtavasti elab üksinda, oma ette, oma majas. Ja siis mängib talle väikese gitarriloo suhteliselt väga kurva loo, see oli see Future Days Pearl Jammi oma, mis oli see lugu ja vist küll mis, ma seda originaal lugu ei tea, Joel'i esitus on väga, väga kaunis, ütleks ja, või noh, Troy Baker esitus siis just. Ja ütleme nii, et väga on the nose lüürika on kui sa võtad arvesse kogu ülejäänud, mis ees ootab on küll, jah ja põhimõtteliselt sellega vist piirdubki kogu see seksioon, kus sa saad Joelina mängida, Joel ütleb, et hea tööd ja siis järgmine hommik on juba olnud 4 aasta pikkune timeskip ja Elli järkab üles enda voodis ja siis tema sõber Jesse ütleb, et jõu meeldis isegi või noh, peojärgne hommik, ja ma arvan, et rohkem nagu sõike emotsioonide põhjalt peast niimoodi sumisev kui et alkoholist. Jesse tuleb ukse taha, ütleb, et tavai, lähme tööle, lähevad patrullima. Ma ei saanudki päris täpselt aru, kas see on nagu mingi siuke... See oli neil siuke nagu graafiku järgne, aga vist oli, ei olnud päris esimene vist. Ei olnud, see oli lihtsalt, Elli ei olnud seda sama, räägitas see ka, et ei olnud seda rada varem käinud. See on nagu selle rajama, okei. Hiljem nad ju panid neid allkirju sinna ja sa said ise vaadata ka, et varem oli väga palju teisi allkirju ka seal ees, et see graafiku põhine asi lihtsalt tegid. Ja ta õige, sest hiljem ju on need öeldud, et on gruppi põhistes nendes olnud. Aga ta ei ole niivõrd võibolla individuaalselt siis olnud. Pärast me õpime ka, et Joel on suhteliselt Jesse'il seljas elav sellepärast, et Ellil oleks ikka kõik ohutu ja värki samal ajal kui Jesse, ei oota, tegelikult Elli ju veel enne kui nad välja lähevad, siis saab lumesõda pidada enne on muidugi väike vabandus ühe vanema härrasmehe poolt võikude näol jah, on ilmselge, et ta on Ellile halvasti öelnud vihjates tema seksuaalsele orientatsioonile eelkõige ja siis jah, siis tuleb see lumesõja tseen ja siis minnakse välja radadele ja siis me hüppame vist Abby ja seltsi ja. täiesti tühjast kohast tutvustatakse meile uut tegelast esimene kord on siuke wait what kes see on? Kusjuures minu esimene reaktsioon oli see, et see küll Elli ei ole, et kuidagi turske siis keerasin seda kaamerat vist isegi pain fotomoodi see, et who that? Kes see on? See ei ole Elli. Ma tundsin ta küll kohe et see on see sama tüdruk, kes oli selles traileris, kus pimedas metsas keegi okse tõmmatakse et see oli see, jah, see sama neiu aga tekis küll küsimus, et miks ta siin on ja mis toimub see on nagu tagantjärgi mõeldes on väga veider trailer või nagu klip, mida interneti paisat et see on, sa ei saa aru mis toimub, kellega on tegu miks see The Last of Us siis on ja sa otsid nagu neid tuttavid nägus et aga Elli, Joel
jah , just et siukene jäi nagu ja noh , marketingi poolest tõesti , et nagu jätab mulje , et nagu näed , et see on see maailm , mida sa nüüd sisse lähed , et vaata , mis , kui brutaalne see on ja mis nende inimestega võib siin juhtuda , et sa võid jah , võib nagu jääda mulje , et selle treideri puhul sa vaatad suvalisi inimesi , kellega juhtuvad karmid asjad , mis selles maailmas toimuvad , on ju . aga see , et see on jah , üks mängu peategelastest , see selgub siis alles ikka hiljem . Siis häbi ei ole üksi , seal on terve trobikond inimesi , hetkel muidugi esimene , kellega me tutvume , on Owen , ülejäänud magavad ja Owen ütleb , et kuule , tule , ma näitan sulle midagi , siis nad müttavad läbi lumise metsa ja avastavad lõpuks enda selle , või noh , Owen siis näitab häbile seda üllatust ja üllatuseks on Jacksonville ehk siis Joel ja Ellie ja kõikide teiste kodu koht , kuhu nad esimese mängu lõpus jõudsid ja no, tundub , et Abil on kellegagi või kellegagi nagu mingi väike asi ajada , sellepärast et ta on kuidagi väga vihane . Ta on sihuke frustreeritud ja ütleb , et kurat , et nüüd ma otsin selle mingi outpost üles ja nõuan infot enda või nõuan vastuseid enda küsimustele ja siis põhimõtteliselt müttabki seal metsas ja siis mingi vahepeal hüpatakse tagasi vist Elli ja Tiina juurde . Jah, korraks, ja et kuidas et kuidas nemad seal patrullivad , aga igatahes Abby jääb lumetormi kätte ja siis satub ta ka Hordi otsa, mis on siis selline klassikaline tüüpiline zombilugude mehaanika, et sul on hästi palju zombisid, kõik on ühes kohas, liiguvad suure karjana ringi, seda on olnud nii Walking Deadis, kus ja kus iganes mujal veel ja siis Abby hakkab põhimõtteliselt jõuabki Hordi eest põgenedes jõuab Tommy ja Joel'i juurde. Jah, Abby põgeneb Hordi eest äkitselt Joel päästab ta ühest suhteliselt täbarast olukorrast jääb kuskile aia alla kinni, mida zombid nagu maha suruvad ja siis nad jooksevad üheskus ära. See on mingi võitlusseen kuskil mingis laohoones ja vaatad, et siis jõutakse järjeldus, et me ei suuda nagu Jacksonville'i põgeneda zombide eest, et me peame kuskil mujale minema. Abby soovitab, et hei, ma olen siin kuskil lähedal mõisas, et me oleme sõpradega seal ja siis nad põgenevad sinna. Muidugi selline väga nagu noh, ütleme, jah, saab vajalda selline väga nagu mugav narratiivne mehaanika, et no, see just nagu komistad selle inimese otsa, keda sa otsid, et oi näe, vaata, et selles mõttes, selle oleks võibolla saanud natuke uvitavamalt lähendada, aga mul otseselt ei olnud mingisugust nagu probleemi sellega, kuidas see tehti, aga see tundus küll natuke selline väga, väga mugav, ütleme niimoodi. Kusjuures see toov moment, kui ta äbi siis Tommy ja selle Joeliga kohtub, siis ma nagu absoluutselt ei osanud kokku viia seda, et see oli selle arsti... Aga me toona ei teanud ka seda. Et see nagu oligi siuke, et mõtlesin, et okei, päästab mingi tüüruku ja siis kui nagu sinna mõisa jõuti, siis seal läks väga kiirelt väga apuks. Ega ei pidanud, toona ei pidanud ka veel teadma, see info ei olnud veel lavalikust. Põhimõtteliselt sel hetkel me ei teadnud ka, keda Abby otsib kuigi võis haimatana. Ühesõnaga nad põgenevad sinna mõisa ja siis tuppa astudes küsitakse, mis need nimed on. Ma ei mäleta, võibolla Tommy vist ütles isegi, et Tommy tutvust, mina on Tommy, see on mu vend Joel. Kus juures Joel oli enda nime juba Abby löönud, nii et üks mingi plot hole'idest on see, et miks nad avaldasid enda nimed. Ja miks nad on nii nii-öelda, kuidas ma ütlen, usaldavad. Familiaarsed. Eriti maailmas oli ka minu mõttes ka, nagu, kui ta ütles nagu, enda nagu päris nime. Eriti kuna ma olin just nagu reetek kahti mäng, kus nagu seal kasutasid kogu aeg nagu alies. Et nagu see tundus minu jaoks nagu veliki imelik. Me jõuame sinna. Enne aga kõige suurem olulisem punkt on see, et kui Joel enda nime ütleb, siis see nagu õhustik seal toas muutub retsilt nagu kõik jäävad vaikseks, kohe tuleb siuke kurja kuulutav tunne ja järgmisel sekundil võtab äbi enda pumpüssi ja põhimõtteliselt tulistab jala ribadeks ja Joel Miller, me tulime sinu järgi. Jah, see ongi siis see esimene suurtematest plot hole'idest väidetavalt interneti keskel. Mina tõlgendasin seda niimoodi, et esiteks selle mitu tahku. Tommy on see, kes on sõbralik,
Kui nad hobuseid ära panevad, siis Joel on selline, et kuule, et jah, et ei, et ärge hakake nüüd siin vaeva nägema, me tõmbame kohe nahku, on ju. No, no worries. On veits on nagu siuke, noh, noh, nagu Joel ikka. Et ta võibolla tema aistingud ei ole nagu niivõrd teravad, nagu need olid 4 aastat tagasi, sellepärast, et siis ta oli nagu konstantselt oli tee peal kui selliga. Nüüd ta on nagu 4 aastat siin Jacksonville'is olnud. Mugavaks läinud, et ainus asi, millega ta kokku putub, on see elav, nüüdelda elavad surnud, eks ole. Lisaks on hiljem saame teada, või noh, tegelikult Tommy ütleb ka seda sama vestluse käigus, et Jacksonville'is käivad pidevalt inimesed, kellega nagu tehakse mingid vahetuskaupa ja siukest värke, on ju, et kommuuni elu käib, et sul ei ole niivõrd palju põhjust mingit noh, umbusaldada inimesi nii palju kui varem. Ja siis lisaks on veel muidugi see, et mina tõlgendasin seda, et kui nad läksid sinna teis tuppa, kus nagu läkski nagu nii-öelda natuke selliseks tumedamaks tunne, siis mina tõlgendasin seda, et miks Tommy niivõrd sõbralik oli see, et ta nagu igaks juhuks nagu üritas seda situatsiooni deeskaleerida. Et seal on mingi jõhkralt palju tundmatud tüüpe, ma ütlen meie nimed, ma ütlen, et ma olen suurest kommuunist ja et meil on pidevalt nagu mingid inimesed liikumas, et nagu, et kui sa nagu meiega nussid, siis võib väga hapuks minna. Ja see oli minu tõlgendus. Ja mina põhimõtteliselt küll, jah. Mina küll seda nagu otseselt, jah, mingi väga suure füüse auguna ei näinud, et... Aga vaata, kuidas internet reageeris sellele. Jah, muidugi. See on ju internet. Jah, absoluutselt, et ma nagu saan aru küll nendest sellest pointis, kuidas siin võib seda asja teistmoodi näha, aga samas jah, et minust oli varem ka, et kui sa neid dokumente ja asju loed, siis tõesti, et pidevalt selles Jacksonis või Jacksonville, et sealt, jah, pidevalt nad kirjutasid sellest, et me kutsusime mingi uusi inimesi endaga liituma ja inimesed tulevad ja lähevad ja et noh, see jah, et see esimese mängus, kus nad tõesti pidid kogu aeg olema valvel, et see ei ole enam nagu selles kontekstis vajalik, et nad ei pea seda enam tegema. Ja no võibolla siis see sinu point ka, jah, et Tommy üritas anda aimu, et meil on sõbrad lähedal ja et võtame kõik rahulikult ja oleme toredad. Äkki tõesti. No see on tõljendatav, jah. Aga lihtsalt nagu, et tõesti ongi, et see kontrast, mis see esimese mänguga võrreldes tuuaks, on see, et kui on see esimene Hunterit, et see on, kus nad sinna autosõidu lõpetavad nii-öelda, enda auto manala teele saadavad, et Joel lihtsalt rammib sellest vennast läbi. Aga see nagu samamoodi lihtsalt selgitav, et Joel teadis, mida see vend teeb, sellepärast, et ta on nagu Hunterite gruppis olnud, ta teab neid taktikaid. Just. Sest põhimõtteliselt ju, kui Abby oleks olnud siuke koheselt pealüüpav, siis oleks ta saanud ju Joeli seal nagu samas ka tegelikult hordi keskel ju maha võtta. No see oleks olnud kõige mõistlikum, aga jah, tehniliselt küll. Ja minu arust ka esimeses mängus ju jah, see, kui nad esimest korda nii-öelda inimestega seal hakkavad madistama ja kaklema või nende hunteritega, siis seal ka ju see oli nagu ilmselgelt lõks ju. Et nagu, et mis seal oli, kuidas see mingi vend tuli teele, teiskas, et on haavatud. Jaa, midagi sõikust. Taolist, ja siis jah, Joel täpselt oli varem nende inimestega koos nagu madistanud, koos olnud, ma ei tea, noh, kokku puutunud. Põhimõtteliselt antakse mõist, et on olnud kunagi samas gruppis. Jah. Et ma, minu arust see ei ole jah, nagu väga, väga suur plot hole siin või nagu minu arust kohe üldse ei ole. Et ma saan täitsa aru, miks telastavas kahes antud hetkel nii tehti. Ja see ka, et oleks saanud Jacksonville minna, vaata milline lumetorm seal oli. Ja kui sul hord nagu taga ajab, siis ma arvan, et sul esimene mõte on see, et kõige lähim nagu safe zone saada, mitte see, et ma nüüd lähen sinna, seal on kodu, et ma nüüd proovin sinna saada läbi lumetormi ja hordi. No see hord oli muidugi selline... kasulik narratiivne element selles suhtes, see oli kasulik. Jah, see oli nagu mugav viis seda. Sellised asju on veits palju siin. Et seal jah, visati kaks molotovi kokteile vastu aeda ja siis hiljem, kui Elli tuleb sinna juurde, siis seal on mingi kümmekond laip on seal värava ees, aga kõik need, see massiivne hulke, et sa valem taga ajas, et neid nagu pole väga näha. Aga nad on zombid, nad lollid, nad jooksid valele poole. No kui jooksid, siis on ju teisi inimesi veel seal ringi tuiemas, et Elli oleks ka nagu pidanud neid nägema vist. Aga jah, see oli siukene mugav narratiivne element küll, minu arust. Vahepeal taaskord hüpatakse nagu ringi ja lähme Elli ja Tiina juurde, kes on leidnud üles Eugenie, ehk siis Tiina endise nii-öelda patrullikaaslase, nüüdseks meie hulgast lahkunud. Eugenie kanepikoopa ja ütlesi ka pornokoopa,
kus see, mis seal on see Smash Brandy Scooch on vist see reference. Eks veidrate. Ja siis sõbus ka kõik inimesed nii marru kohe. Ja, ja. Ma ise ka nagu algus nagu oota. See ei ole okei. Okay. See oli jah. Aga noh, natuke põne nädal hiljem tuli see, et Crash Bandicoot 4 tuli, siis ma olin nagu okay. see oli part of the plan. Trade-off. Teaser, jah. Te võite seda teha. Ai, jah. Sest õigused on ju Activisioni käes, see on nagu fuck Activision. Smash Brandy Scooch. Okei, nüüd on küll oks. Teh keelmine mäng uuesti noh. Kaasimask, mida see pong oli külge maandud. See oli päris. See oli nii palju. See oli üks, jah, üks asi, mis mulle The Last of Us maailma puhul pinda käib, on see, et kõigil on see kuredi fucking high-tech kaasimask, mida kuredi kaitseväes jagatakse ainult kõrgematele ofitseridele. Mm-hmm. See, kus sul on nagu see suur viisor ees ja siis nagu need kuredi hunjakid. Ja siis see pongi oma oli see klassikaline kuredi kaateri see, et tõmbad üle pea no, ja näed need kuredi väikestest aukudest. Mm-hmm. Miks kuredi rohkematel inimestel sellised kaasimask ei ole? Kas sest, no, see ei näe lahe välja. Ettetõtavalt minu mõelest äbil oli ju mingi vähe wuflim kaasimask või oli siukses ühe suure selle nagu mingi motika klaas oleks siukene nagu ja et ikka siukses okay. Suured lihtsamini näed ja värki. Mhm. Okei. Eli ja Tiina teevad peale. Siis amelevad. Amelevad seal. Ja. Mõne aja pärast satub Jesse neile peale, ütleb, et üks vahe asi veel. Ellie ütleb Tiinale, et ta on immuunne. Tiina ei usu seda. Siis satub Jesse neile peale, ütleb, et ta ei saanud kunagi Joel'i ja Tommiga kokku, kes siis olid juba varakult läinud välja ja patrullime, kelle Jesse pidi välja vaatama. Ja siis Ellie on nagu, et wait, what the fuck, et raudselt on mingi case lahti, et lähme neid otsima, siis nad lähevad neid otsima, Ellie jõuab sinna mõisa kanti, me ei mäleta, kuidas ta sinna peale sattus. Kuidagi väga, sattus? Väga sujuvalt. Kuidagi sujuvalt tuli, jah. Aga igatahes sinna ta satub ja siis kuuleb, läheb sinna mõisa sisse, vaatab, et kedagi ei ole, kuuleb karjumist, läheb keldrisse ja kui ta keldriuks avab, siis on vaatavilt see, et verine Joel on maas. Ja golfi keppiga naine tema kohal ja siis Eli võetakse kinni. Eli hakka kohe paugutama, sellepärast, et noh, ilmselge šokk, vaatad, oh fuck, ja siis juba navatakse kinni. Ja siis tuleb see tseen, mis lekkis mingi kuu või nädalat varem, Abby tapab Joel'i golfi keppiga. Yeah. Joel on surnud. Kõik. Kõik. Jep. See oleks võinud tegelikult olla minu arust enne kui Eli jõuab sinna mõisa ja pärast seda, kui ta läheb ära sellest nii-öelda kanepikoopast, seal vahepeal oleks võinud olla veel üks mängitav sektsioon, mul on siukene tunne, kus sa nagu Elina nagu töötad selle suunas, et sa jõuad sinna kohta, sellepärast, et see tundus ka siukene natukene liiga mugav, et sa lihtsalt lähme nüüd ära ja ma olen kohal. Et see oleks ka nagu võinud olla nagu hea koht, kus nagu siukest pinevust ja põnevust üles ehitada. Jällegi, et noh, sa tead, et midagi on valesti, on ju. Et nagu siukene puls nagu kurgustab, et nagu, et Ellile on ka see pinge on sees, on ju, et ma pean nüüd jõudma, ma pean saama. Äkki ta muutub juba nagu natukene hooletuks, sa näed juba nagu seda, mida sa hiljem nagu näed nagu täie raha eest, et hakkab nagu muutuma vägivaldsevaks ja siukseks nagu noh, kontrolli kaotama nii-öelda. Et võibolla see oleks nagu olnud siukene hea koht, kus seda näidata. Aga jah, et natuke võibolla liiga nagu mugavalt jälle, et ta jõudis nagu äkitselt kohale sinna, eriti võtas seda hordi ja kõik arvesse. No samas arvestades seda, kuivõrd pikk see mäng on, siis rohkem mängitavaid seksioone ei ole vaja. Seda küll, ta on üllatavalt pikk. Ja see on üks asi, mis nagu võibolla natukene murab seda entusiasmi selle mängu suhtes. Eli näeb, kuidas tema isafiguur ta silmes tapetakse. Tommy ja Eli jätakse ellu. Eli enne kui ta nii-öelda kinni navatakse, ta suudab ühele tüübile noaga mööda nägu tõmmata, korraliku armi. Tommy on juba nokki löödud varasemalt ja siis... Kas Tommit mitte ka ei lastud äkki? Ei, tõmmati püssikabaga lihtsalt molli. Jah, õige. Päris mitu korda ma vaatsin, et see on ikka kõrdi kõva mees, peaga, jah. Kõva peaga mees, noh. No tema käitamisviis oli just naga siuke kõva peaga. Et on tõepoolest kõva peaga mees. Jah, ja siis enne veel, kui see tseen läbi saab, vaieldakse natuke selle üle, kas Tommi ja Elli peaks ellu jätma. Owen vist on see kõige suurem nii-öelda
vastuvaidleja sellele, et nad peaks ära tapma, et ütleb, et ei, et me tulime siia ainult Joeli tapma, me oleme enda missiooni korda saatnud ellu viinud ja siis nii jääbki Elli lüüakse lihtsalt niimoodi nokki ja järgmine tseen on juba see, kui... Tiina ja see... Mis see teine... Tommy. Ei, Jesse. Jesse, jah. Nad leiavad hotellist, jah. Või no sealt samast. Yeah. Ja siis peale seda on juba Elli, Joeli haual ja, ja on mõnda aega natukene mööda läinud sellest. Vähemalt päev. Jah, vähemalt päev. Vähemalt päev. En päev varem, kui Elli, Joeli haual on, tuleb Tommy talle küll, ütleb, et rahune maha, et me vaatame kõigepealt, kas me saame minna, sest Elli on niimoodi, et lähme maksame kätte, me peame kätte maksma. Tommy nagu, et oota, mõtleme, me ei saa kohe minna, me jätame nagu kodukaitseta. Ja siis järgmisel päeval, kui Elli läheb sinna Joeli majja, plaaniga siis sala ja minema tõmmata, Tiina ütleb, et ma tuleb kaasa temaga, Elli võtab, mis võtab, ta võtsis Joeli relva ja siis Maria tuleb sinna, ütleb, et Tommy tõmbas nahad ja palun tooged ära. Yeah. Sest nii kui nii, ma ei hakka sind nagu sind takistama, ma näen, et sa tahad minna. Et nagu... Tommy läks nagu minemata ja ta käskis mul teha kõik, et teie ei saaks tal jälgi minna. Ja aga ma ei saa teid nii kui nii takistada. Ja, yeah, et see on nagu pointless. Ja. Siis ta naine ütles ka, et tooge mu puu peast meest tagasi. Jah, yeah, just. Et ilmselgelt on selle tüübil puu pea. Võt. Ja siis jõuamegi kohta, kus suurem osa mängust aset leiab, ehk siis Seattle. See, just, nii palun. Minu arust just nagu see, jällegi, mis ma olen kuulnud, netis räägitakse, et on nagu see hüppe Jacksonville'ist Seattle'isse, see on nagu, tundub nagu paljudele järsk, et ühtäkki me oleme siin, siis me oleme seal. Minu arust nagu just seda tühimiku teiletakse üsna Eesti selle Elli päevikuga, et kui seda lugeda, siis ta kirjutab üles, mis seal kõik seal vahepeal juhtub ja keda ta näeb ja kui ta vahepeal läheb mingi napikalt reigelt enam vähem, et nad üldse elus on, nii et minu arust nagu see, selle päeviku lugemine tegelikult täitis küll neid nii-öelda auk ära, mis inimestel võib-olla võisid tekida. Et kui, kes pole veel mänginud või kes mängib teist korda, siis ma soovitan küll, et lugege seda päevikut regulaarselt, et seal on hägedat infi tegelikult sees. See on hästi palju, päris mitu korda, kui sa pead nagu tagasi algusest minema, sellepärast, et need flashback seenid on ka, et sa lappad seal mitu lehte ja vaatad, mis ta on teinud enne seda. No üleüldse selles, et see mäng nagu suunab rohkem sind lugema neid igast dokumente ka, et sa saaksid nagu veel täiendavalt seda nagu lugu juurde. See on päris huvitavad seksioonid, jah. Väiksed taustalood. Ja samast aga tegelikult ka miks ka mitte, et see on ju ka sisu, mis on selle mängu jaoks toodud, et see, see on narratiivikesne mäng, et võib-olla nagu mõnes muus mängus see nii-öelda selle kõrvalise asja nii-öelda tarbimine ei ole võib-olla niivõrd oluline, aga kui sa nagu mängid elastavasti, siis ma jäädan, et sa mängid seda ikkagi nagu loo pärast ja sellises mängus mina loen küll kõik asjad läbi alati. Et aga see on võib-olla minu kiiks. No juhul, kui sa leiad kõik üles, ja, sest neid asju seal... Väga pool. Ja seda küll, seda küll. Mis ma hakkasin ütlema on see, et minu arust üks narratiiv kõige nõrgemaid osi on see, kuidas nad jõuavad Seattle'sse või kuidas nad jõuavad sellele järeldusele, sellepärast, et see tuleb ka mingi järgmise päeva dialoogis välja, et me nägime nende, see oli see Tommy ja Elli vestlus, ma nägin nende jakkide peal WLF märki, mis on Washington Liberation Front, et ilmselgelt nad on Seattle's, lähme sinna. Ja nagu, aga seda oleks võinud, ma ei tea, kas või vilksamise näidata või nad kuidagi rohkem mõista anda, nagu see, et sa vennad expositionit suvalise dialoogi käigus teevad, see on nagu kõige nõrgem element. Minu arust mingisuguses varasemas, kus vahe videos äkki oli näha seda patchi, kus oli see WLF olemas. Ma võin eksida, ma võibolla mäletan valesti, aga minust nagu mängijal näidati seda, et see asi on neil olemas. Nee, aga... Kas sa ei tea, mis see tähendab on ja võibolla sa paned seda tähele, mõtled, äkki lihtsalt on mingi vana jakk, mingi vana embleemi. Aga seal on ju see teema ka, et Tommy oli ju endine Firefly. Yeah. Ja ta teadis, et see on laiali läinud, plus see, et nad moodustasid ju selle WLF-i. See ta Tommy vist teada küll, jah. See on loogis. See võibolla siis on see, et no jah, vaata, see nagu, kui see esimest osa, no mõni võibolla mängib seda teist osa niimoodi, et ei ole esimest mänginud, et siis... Raske on nii. Siis on nagu väga raske, aga üldiselt jah, on see, et Tommy oli ju endine Firefly, et võibolla see nagu siis mätsiks selle nii-öelda loogika kokku. Ta võist teada küll, jah.
Seda kindlasti jah, aga lihtsalt, et nagu seda oleks võinud rohkem kommunikeerida mängijale ja teha see ka siis meie peategelaste jaoks kuidagi arusaadamaks või noh, et nagu loogilisemaks, et kas või ongi mingid seen, kus Elli põrnitseb seda embleemi enne kui ta nokki lüüaks või midagi sellist. Okei, igates nad jõuad Seattlis möllavad seal suurte väravatega ja jumal teab millega otsivad bensiini, siis me jõuame sinna ainsele suurele avatud alale äkki või? See oli jah, ainukene ja. Kõige, nagu kõige suurem ala, kus ja. Sai seal vist... paadiga sõites oli ka natukene no, nii-öelda harvamaga. See oli kohutavalt lineaarne, see oli väga lineaarne. Aga üldiselt jah, et minu arust see on nagu koht, kus äkki, äkki minu viga, aga minu arust see on koht, kus nagu marketing nagu veidi pani mööda, sest mulle jäi mulje, et selles mängus on seda avatus rohkem. Kuigi tegelikult sul oli see esimene suur ala, kus sa said tõesti nagu kaardiga ringi käia, avastada, minna siia sinna, aga pärast seda tegelikult enam väga ei olnud. No selles suhtes, et võrreldes esimesega ta oli ikkagi need, kõik need linnaseksioonid, vaata kus ta juba seal ees linnas või kus iganes ta on, need ikkagi olid palju suuremad. Suuremad. Muidugi palju suuremad, jah. Seda kindlasti, et kõik need, see mäng on ikkagi, noh, Lastavas 2 on ikkagi, ta on lineaarne, ta on tunnel, aga need tunnelid on laiemad ja detailsemad. Muidugi, mis mind nagu kohate äiris oli see, et sul oli küll see suur, see eeslinna ala, aga sa said ainult mingi mõnes üksikus maas käia, et ülend olid nagu siuksed nagu kinnised alad. Et kui suures, ma vist tean, sa räägid sellest pärast seda kooli on ju, kui nad võeti koolis vangi ja siis nad lähevad. Jaa, just. Ja minu arust nagu just, mis mulle avaldas, just muljet on tegelikult võibolla sama asjaga vastupidises võtmes, et minu arust sa said üllatavalt paljudes maedes sisse minna. Ma ütleks ka peame. Ma ütleks, et ma arvasin, et sa saad palju vähematesse, aga ma läksin nagu pendelasin, nagu mingi pool tundi käisin edasi tagasi lihtsalt pendelasin enda majade vahelt, et vaatasin, mis igal pool on ja ei ole. Mulle ka meeldis niimoodi see, et tavaliselt ongi, et kui sa mängid videomängu, kus on nagu postapokalüptiline maailm, siis sa enamasti ei saa nendes maailmas mingi konnata, eks. Aga just siin nagu mulle väga meeldis niimoodi noh, käia ringi erinevalt korrusid läbi, aga see minule nagu väga meeldib see, et rohkem mängi peaks seda tegema. Jah, just, et ma arvan, et... Seal oli võibolla see, miks mind nagu see häiris, oli see, et seal paar maja olid nagu, vaata, osad majad olid nagu, noh, sa nägid juba kaugelt, et sa ei saa sinna ligi, eks, aga paar maja olid seal täpselt siuksed, et nagu sinna nagu saaks, aga samas ei saa ka. Okei. Et see oli nagu see, et mõtlesin, et läheks, võtaks sealt ka väga kiirelva asju ja siis vaatad, aga ma ei saagi sinna. Mis nagu minu arust, see avastamine on alati nagu väga... noh, selles mängus kuidagi tänuväärne minu arust või sa alati nagu andis mängijale midagi, noh, muidugi need ressursid on ju, mis raskemal tasemel on nagu eriti olulised, on ju, mina mängisin normaliga ja seal mul nagu kunagi milleski väga puudust ei tulnud. See pigem isegi oli liiga palju oli asju, just. Aga just nagu see, et sa lähed ja avastad ja sa leiad igasuguseid neid kirju ja asju ja kui sa nagu leiad nagu piisavalt avastad, leiad need erinevad kirju, see muudustavad juksid nagu kõrval narratiive, et sa nagu need on samadelt inimestelt kirjad, sa loed neid nagu järgmist nii-öelda peatükki ja lõpuks sagi, noh, saadki aru, mis siis nagu mis nende inimestega juhtus või juhtunud, lõpuks mingi 10 tundi hiljem äkki leiab mingi laiba kuskilt ja saad aru, et see on see sama inimene, kelle koht ma lugesin. See oligi, vaata, Isaac on need notid olid ju Elliga mängides vist ka ju maas. Et seal ongi see, et pärast nagu mängu lõpupoole siis sa saad lõpuks nagu viit need asjad kokku, et mis on nagu tegelikult toimub ja kes see Isaac üldse on. Jep. Esimese päeval, jumal, ma ei mäletagi nüüd, mis juhtus. Seal oligi peamiselt see, et nad läksid sinna sellesse hotelli. Nad läksid sinna hotelli, avastasid selle ühe tüübi, kes seal äbi grupis oli, kes oli juba maha koksatud Tommy poolt. See oli, jah, kaks surnukeha, üks oli see, üks oli toolilistu oli see, kes oli selle grupi koos. Ja siis... Ja siis nad jukkalt visuaalselt rõve, aga ilus tseen oli. Ja see on jällegi sugune nagu tagasi vaatav see esimesele mängule, kus siis Tommy kasutas nende tüüpide hukkamiseks siis seda sama meetodit, mida Joel kasutas esimeses mängus, kui ta otsis Ellit, kui ta oli nende kannibalide poolt kinni võetud. Ja sama meetodit kasutab Elli mängu jooksul hiljem ise, aga mitte edukalt. Mitte edukalt, jah. Seal on selles suhtes kõik kogu see nagu noh, nii-öelda hukkamine oligi selles suhtes nii-öelda ilus, et nagu võimalikult detailseks on see tehtud, et ala lased relvaga näkku, siis ei ole seda, et sul lihtsalt on mingi pisikene vere nire ja auk on, vaid sul ongi nagu ikkagi tükk on näast väljas. Ja see on, jah, kas või see, et kui sa nagu lasid inimese maha seal, siis mitte kunagi ei tekinud sul ühesugune see mingi sümmeetriline vereloik,
vaid mm-hmm. alati hakkas see täiesti sõltuvalt kuhu sa lasid talle hakkas see niimoodi vaikselt siis voolama hiljem mm-hmm. et see vereloik ei tekkinud kohe see on rets ja ma mängisin täna just enne podcast salvestamise tullest mängisin seda sektsiooni mida me level videos tegime mm-hmm. kolmandat korda nüüdseks siis ja see on siis see koht kus selja tagant tulevad sulle sinna workbench'i peale katkestavad sa selle jaurumise niimoodi süda hüppas kurku lihtsalt ja see oli jõhker kuna ma teadsin mis tuleb onju siis ma panin sinna koridori kahte kohta need miinid ja nagu see aftermath mis sinna jäi see oli rets see oli väga rõlge see oli nagu korralikud need plahvatusjäljed ma vaatasin kellegi Vaagnalu tükid olid seal mingi jalalaba ja siis selle venna kuradi ülemine torso oli kuskil koridori teises otsas teine vend oli ka sinna plahvatuse välja jäänud ja siis ta mingi käsi oli ära lennanud ja siis vaatad nagu tükk aega kukub laest veel juppe alla selles suhtes ma tegin isegi seal selle fotomoodiga tegin siukse ilusa pildi oho et ma ei tea kas ma saan Playstationis selle pildi kuidagi nagu arvutisse ka võtta või saad jah okei okay, et selles suhtes et kunagi ma saan selle üles panna et nagu kui panna või siis saate endale sealt mingi Playstationi äppist vaata saad aa okei ja see on jah tore teada et ma ise mina olen seda kohta ühe korra mänginud et jah siis et on üks koht mängus kus sa oled workbenchis ja siis sind ründavad niiöelda kui sa oled menüüs sind rünnatakse ja siis mina ma mõtlesin et kaalusin kui ma selle mängisin pärast et kas see on skriptitud et kas sa saad seda vältida tundub et saad siis jah ja see on jah tegelikult teine küsimus et üks ka no üks küsimus miks see mäng on saanud nii palju nagu kriitikat ja vatti on see et kas ta siis on liiga vägivaldne või ei ole et kas see kõik on liiga palju et kas ta läheb ikka kaugele see on nagu see on minu arust oluline küsimus selles suhtes jaa ma mõtlen et üleüldises mõttes jah ta on väga nagu rõlge mäng aga kas see õigustab ennast aga võttes nagu selle õhkkonna mis seal on et iga inimene tegelikult on nagu enda eluküünla eest siis ma arvan et see on nagu õigustatud nagu ma jah ma pigem arvan mul ei tekkinud kordagi nagu tunnet mängides et nagu et see mis toimub ei õigusta narratiivi et mulle tundus alati et see lugu ongi siukene karm see on hästi siukene in your face otseselt et see on selle loo nagu stiil et see ta peabki olema selline samas kui asi läks nagu koerte tapmise juurde siis ma hakkasin mõtlema no nii et kas seda päris nagu on vaja sest et Elli need koerte tapmise animatsioonid on jubedalt jõhkrad eks et nagu väga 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 jõhkrad ma tahtsin just öelda et kui sa koera lasid siis koeral ei pudisenud sealt midagi küljest ära et ta ei täpselt sama nagu ühte tükki et koerte nagu tapmine ei olnud tehtud nagu rõvedaks oi kui võtta matši ette kätte mine siis koerale kallale see on täiesti teine asi okay. aga just jääb ka see et kui nad nagu promo. Kui nad jah just aga kui nad jah need vaenlased kes karjuvad oma nagu sõprade järgi ja siis nad karjuvad valus ja piinlevad ja värkisärki et kõik see et noh ma arvan et me jõuame veel selleni aga lõppude lõpuks mul on tunne et see et kõik seda vägivalda arvesse võttes see lõpp tegelikult jäi lahjaks et ta oli nii vägivald ta oli nii in your face kogu aeg ta oli nii verine nii brutaalne ja ta oleks pidanud lõpus tegema selle õigustamiseks ta oleks pidanud minema natukene kaugemale ta oleks pidanud ühe tegelase ära tapma ma arvan et ja ma arvan et ta oleks pidanud lõpus oleks pidanud tulema Doomi title screen jah täpselt Mick Gordon aga Doomslayer tuleb kuradi punktist välja jah no Ellie põhimõtteliselt kind of oli Doomslayer põhimõtteliselt küll jah aga ma arvan et no me jah me veel jõuame sinna aga ma arvan et see vägivald ta oli noh ma saan aru miks ta seal oli et noh muidugi et need kõik need tagajärjed et vägivald tekitab veel enam vägivalda ja kõik see point on ju aga ma arvan et see lõpp lihtsalt jah ta oleks võinud jääda sellele varasemale kindlaks aga ma arvan et ta veidi nagu nad veidi nagu chickenesid out'i lõpus see vägivald nii väga nagu ei häirinud aga noh ma nüüd tagantjärgi mõtlen tegelikult see mäng oli küll nagu nägi ikka päris rõve välja nagu kohati no Scarid vist vähemalt minu silmis Scarid see hukkamisviis oli ikka nagu võigas jah aga noh selles mõttes et nagu paljudes teistes mängudes vaata nagu erinevad need noh menüüdes on mingisugune võimalus panna see kas su mäng on nagu hästi verine või ta ei ole nagu verine minu meelest Last of Us 2 peaks ka siuke asi olema võibolla tõesti jah noh siin on kindlasti on inimesi kes nagu tahavad seda mängu mängida aga nagu ei kannata vaata nagu siuksel tasemel vägivalda et nagu noh ongi niimoodi et kui vend jooksis mul näkku ma sõidan pumbaga pähe ja siis vean kuradi morssi ja tükke lendas eks
kuigi üldiselt jah , see point on tegelikult hea , kui üldiselt peab ütlema , et selle mängu nagu optsioonid erinevatele inimestele selle mängu nagu mängitavaks tegemisel on võrratud. See on küll jah väga hea . Et seal on väga nüüd color blind moodid ja nagu 100 erinevat viisi , kuidas sa saad seda optimiseerida . Seda ma tõesti ei tea , kas seal oli võimalus seda nagu seda verd ja morssi maha keerata , seda ma täpselt ei tea . Ma nagu mäletan , et oleks olnud , aga päris kindel ei ole , sest võtsin mängust ikkagi viimast , ütleme niimoodi . jah , just . ma ka jah , ujusin sellest peremerest läbi lõpuni . ma arvan , et osaliselt vähemalt , miks ta nii verine on see tagasiside , mis esimene The Last of Us sai kunagi E3-l . me rääkisime sellest podcast'is ka , aga nagu see glorification of violence ja nagu see joovastus , mida publik nagu esile manas peale seda , kui kellegi ajud konkreetselt sodiks löödi ekraani peal , siis see oli nagu siuke wait , oot-oot-oot-oot-oot-oot-oot-oot . ma ei tea , ma arvan , et selles suhtes , et jah , ma näen seda pointi , aga ma arvan , et lõppude lõpuks noh , ma olen seda varem ka kuskil öelnud , aga minu arust see The Last of Us 2 teeb nagu veidike samasuguse triki nagu tegi Spec Ops The Line . Et just see , et sa lõpus selle mängu teise poole sa mängid häbina ja sa mängid nagu nende inimeste naa ja nende inimeste ees , keda sa varem nagu lihtsalt brutaalselt mõrvasid , paneb sind nagu mõtlema , et oot-oot-oot-oot-oot , see nagu see esimeses pooles ma tegelikult olin ikka jube sitav ja ma ikka tegin nagu täiesti rõvedaid asju ja mul nagu noh , tegelikult see hero kompleks , mis enamikesse mängudesse on sisse ehitatud , et ma olen kangelane ja kõik , mis ma teen , on õige ja hea ja õigustatud , et see nagu hakkab sulle nagu natukene vastu töötama , et sa nagu mõtled , et jah , ma tegin neid asju , aga oota , see ei olnudki hea et ja noh , ma arvan , et see on ka üks põhjus , miks see mäng on nagu natukene saanud vett ja vilet , et inimesed ei ole harjunud sellega, et neid pannakse halvasti tundma videomängu mängides. Sest sa oled alustanud mängu kangelasena ja siis sa mõtled, et jah, aga miks ma peaksin olema vaenlane? Jah, kuigi tegelikult ei ole vaenlane. Ja kuigi tegelikult ei olegi, see ongi see, et nagu, et me oleme, iga üks on enda loos kangelane. Jah, just. Aga kellegi teise pilgu läbi oled sa nagu vastane. Just, ja nagu siin ma saan aru, et see vägivald nagu, see lükkab seda pointi nagu võibolla rohkem koju, et vaata, kui rõvedaid asju ma nendele inimestele tegin, aga tegelikult need inimesed ei ole üldse no ma ei tea, nad on paremad kui see tegelane, kellega ma esimeses pooles mängisin, põhimõtteliselt on inimlikumad, ma ütleks, et selles suhtes vägivald nagu õigustab ennast minu arvates, aga jah, siukene veidikene Spec Ops The Line'i laadne trikk on minu arust, mis siin tehakse, võibolla mitte nagu nii in your face, aga siiski Liigume edasi peale hotelli suhteliselt kiiresti peame jätma hüvasti järjekordse tegelasega, selleks on Shimmer kes siis põhimõtteliselt lendab õhku peale seda kui Ellie ja Tiina hobusega üle takistuse lendavad ja hobune oli teemaks siis keegi tuleb ja laseb talle veel kuuli pähe siis Ellie sa ei tarvata, on surnud jah, ta on surnud ja siis tuleb ja peksab ka veel selles suhtes, et pigem mulle nagu sobis see, et see tüüb selle nagu piinleva hobuse mahal asi, kui see, et oleks jäänud sinna taustale see kuradi surev hobune tuleb välja, et nad on ikkagi head inimesed WLF nagu Elle püütakse kinni siis kinni püütakse on ma ei mäleta, mis selle tüübi nimi on üks nendest vendadest, kes seal läbi grupis olid see oli see vend, kelle näo Elle ära rappis ja nüüd ta on Elle kinni püüdnud, aga ütleb, et ei, me ei tapa teda veel, mul on vaja nagu teda küsitleda mis annab siis võimaluse Tiinal müstiliselt läbi katusakna kukkuda ja siis üks vend maha võtta ja siis teine vend miski pärast ta lasi kõigepeal maha, aga siis kuna ta oli klaas katuse peal, siis see armiga tüüp lasi tal lihtsalt klaasi alt ära ja siis ta kukkuski sinna okei, kuidas ta selle maha lasi siis läbi klaasi? Ei, no ta lasi läbi klaasi kõigepealt selle vanema tüübi lasi maha. Läbi teise paneeli vist maha. Jah, läbi teise paneeli ja siis ta ju jooksis sealt kui sa tähele pain, siis sa nägid, et see Tiina jooksis sealt niimoodi ja siis ta oli uuesti seal klaasi peal ja siis lasti ta lihtsalt see põhi nii-öelda alt ära. Jeesus, that's stupid. Füüsik. Jeesus, Tiina. Jah, selles suhtes see koht oli nagu minu ajaks juhke veits, et okei. et ma saan nagu aru, et võibolla sa ei ole nagu kogenud sõjas, aga nagu klaasi peale ikkagi ei roniks. Ja pigem sul ei ole siukene noh, plot convenience minu jaoks, et see Ellie peab kuidagi pääsema, ta pääseb nii. Et jällegi siukene nagu väga üsnagi mugav asi, mis võib juhtuda. Et selles mängus on neid mugavusi väga palju ei ole, aga no ikka on. Üks jagu on. Veitse, natuke liiga palju. See armi vend saab surma ja siis Tiina Eli võitlevad ennast läbi kooli
seejärel sealt selle Armi venna Pruut on samuti üks nendest järjekordselt üks nendest äbi sõpradest ja siis avastatakse, et ta on kuskil telejaamas ja siis liigutakse sinna. Ja siis kui sinna jõutakse, tuleb välja, et keegi on juba sealsed olevad asukad katuse alla tõmmanud ja nende soolikad välja lastnud ja seal nad siis ilusti ripuvad. Ja täpselt samamoodi kuskil tagaruumis on see tütarlaps, keda otsitakse, Liia on ta nimi, te on ka juba samuti hinge heitnud, sest tal on päris mitu noolt seal kehas kinni. Ja siis vist mingit infot sealt leitakse vist. Vahepeal leitakse, teel selle jaamu leitakse veel Tommi surnud obune ja see kott ka vist. Tommi surnud obune. Seal oli jälle see siuke narratiivselt mugav koht, et seal voodi all oli selle Liia mingi seljakott või spordikott ja seal sees oli nagu absoluutselt kogu info, mingid pildid ja asjad. Ja, oli ja pildid olid see sees. Aga tema pildi tegemise harrastus oli varasemalt juba nagu sellest oli nagu mõista antud sellepärast, et tal oli enda poissõbrale nude saatnud. Polaroid nude. Aga ei, lihtsalt see, nagu sul on lihtsalt täpselt see samas nagu laiba kõrval on see nagu kogu info, et see oli siuke nagu See otseselt ei erista nagu esimest laasta vastu väga teisest, esimeses oli ka näid. See on see lineaarse mängu teema, nii, et sul nagu narratiivi kes on lineaarne mäng, asjad peavad kuidagi liikuma ja juhtuma. Ise asi, kas see on nagu kõige parem viisene tegemiseks, aga mulle tule ka nagu väga palju paremat viisi pähe, kuidas asja teha. Põhimõtteliselt asja nagu väga välja venitada. Ei, selles suhtes, et kui parem viis oleks see, et sa oleks seda mängu mitte 30 tundi mänginud, vaid 60 või 70 tundi mänginud. Lihtsalt see on see, et siis oleks seal... Pigem mitte, jah. Mitte, et oleks halb olnud, seda mitte, aga lihtsalt nagu narratiivi kesne mäng ei pea nii pikk olema. Et ei pole vaja. Siis põgenetakse sealt telejaamast, võideltakse WLF-i tüüpidega, jõutakse kuskile kanalisatsiooni laadsesse, mis iganes, metroosse tunnelitesse, võideltakse uue vaenlasega, mis on bloater, mis on suhteliselt sama, ei oota, mingi muu asi oli. Mingi muu asi oli. Shambler või? Bloater oli see esimese osa. Sa mõtled need, kes on suured ja kuridi kaasivennad. Aso, jah. Aga põhimõtteliselt oli sama, mis esimese osa tüüp. See lihtsalt leits, ma ei tea. Ainukide vist uus, nii-öelda uus oli ju see Stalker. Stalker, jah. Need olid jube tüütud. Aga samas nad nägid välimuselt jälle siuksed, mis need olid. No hiilivad klikkerid põhimõtteliselt. Just. Kõige pole selles listening moodis ka näha. Jah. Just. Siis on tümal see, siis kui Steniga videot tegi, mis ma tegin ikka korralikult püksi. Ja isegi siis, kui ma seda, nagu ma ei näinud juba seda kohta, ma enapäeva teadsin, kuidas nad liiguvad. Aga selgub, et tegelikult igakord, kui sa sinna uuesti satud, isegi teisel läbimängul, nad on täiesti uue liikumis selle viisiga. Nad ei tundu ja sellised tegelased, kes mingi valem järgi seal panevad. Pigem mingi, ei teema. Ühesõnaga metroos ja siis metrooseksioon lõpeb sellega, et Elli kukub enda kaasimaski katki ja Tiina on kohe, oh my god, hakkame jagama, mis on nagu veider. Ja enne seda on ju olnud see seksioon, kus on vist enne seda, kus Tiina paneb propsi, siis me veel ei tea, mis pärast, aga see on nagu suhteliselt etteaimatum, mis pärast. Ja siis nad põgenevad zombide eest kuskile teatrisse ja siis Tiina ütleb, et aga kuule, paide või, ma arvan, et ma olen rase. Mul pigem on nagu see, et lihtsalt oligi see, et ta seda nagu laiba lebra ei nagu ei... Aga nagu otseselt ei ammustanud kohe läbi, et ta nagu rase on. Minust seal võis olla nagu erinevalt põhjusid, mis tal on halb. Võibolla ma olen lihtsalt sovinistlik, aga mina mõtlesin kohe, et trea raudselt on rase. Võibolla, aga ma arvasin, et seal võib ka midagi muud olla. Aga minust Tiina ei öelda selle maskiga ka, mis eril katki läks. Minust ei öelnud, et hakkame jagama, vaid ta pigem nagu pinnast ohvelda. Ta oli literally, let's share this. Ah, oli, jah, siis ma mõletan mõelest, jah. Okei, siis küll. Ja siis oligi, Elli ütles, et ma ju ütlesin sulle, et ma olen immuunne. Ma mõtlesin, et sa ajad paska. Ja samas see on loogiline, ma mõtles ka, et ta valetab. Muidugi. Ja siis teatris on neil väikene nii-öelda, mitte päris tüli, aga on nagu siuke kuidagi awkward ja veider.
ja siis Eli läheb tinistab seda kitra natuke ja ja siis tuleb meie esimene flashback, kus kus saame nautida seda, mis tegi esimese The Last of Us nii heaks, kus Eli oli siuke pisike armas tüdruk, ainult viskas ainult nalja ja Joel oli siuke mis sa nüüd, noh Eli ei, aga jah, hästi südamlik tseen oli, kus Joel Eli Joel viib Eli tema sünnipäeva puhul kuskile maha jätud muuseumisse, kus on dinosauruse luud ja mingi Space Expo. See oli tõsiselt väga, väga. Ja kus sa kosmoselaevas istusid kahekesi, see oli nagu siiralt nagu väga südamlik tseen. Väga, väga hästi tehtud. See oli äärmiselt nuinu, aga mõtlesin konstantselt, kus kuradi kohasta selle kasseti välja võlus, kus on mingi launch sequence peal. Jah. Nagu see oli kõige siuke see oli jah veid siuke okei. Ja, ja, no, see pole nagu täiesti mõeldamatu, aga jah, siukene huvitav. Kindlasti kõige lihtsam töö pole, ma arvan. No ta ütles ka, et no et seda oli nagu väga raske saada. Ja mitu kilomeetrit emmi pidi imema, et seda kassetti saada. Just. Aga see oli väga hästi. Või linti kõtrama. Väga, väga südamlik see Elliselt, kus see valgus muutus, kus ta kosmosse lendas ja värki, kuidas ta ette huvitab seda kõike. Väga hästi tehtud. See oli tõesti armas. Plus seal näidati veidi seda, said ka testida, kuidas see näo miimika nagu Ellil töötab seal mängus. Et siuke kerge tektimo oli iga veel. Oli küll, seda küll. Et siuke hästi tehtud oli see, et üleüldse selles suhtes, kui vaadata, siis nagu noh, kõik need tulistamisstseenid ja kohad, et nagu kuidas Elli näo ilme seal mängus muutub, pidevad nagu ükskõik, mida ta teeb, et see on nagu päris äge. Ma ka osa panin fotomoodi peale, et vaata, kuidas nagu asjad muutuvad ja kuidas nagu liiguvad, et see on hästi. See on hästi palju selliseid väikseid asju, mis on hästi ägedad, aga lõppkokkuvõttes pisut tarbetud. Nagu see näo animatsioonid ja kasvõi see gitarrimängu mehaanika ja muud sellised nagu siuksed asjad, mida sa isegi pruugi tähele panna. No jah, samas, aga samas me panime neid tähele ja me räägime siin sellest, et ma arvan, et kui me nüüd räägiksime siin, ma ei tea sellest, et nagu kogu aeg on tegelane nagu sama näoga, kui ta relva kõmmutab, siis me räägiksime sellest mängust nagu natukene negatiivsemas võtmes. Ja no seda küll lihtsalt mõtlen, et sa ei pruugi nagu neile peale sattuda või nagu, et see, et sa saad gitarri mängida on nagu hästi lahe, aga tegelikult see ei ole tarvilik, et sa saad seda sama mõtet edasi kanda katsini ajal ja siis see, et Elli käib seal kuskil peegli ja see teeb nägusid, et see on nagu ka siuke asi, millele peale igaüks nagu et peale ei satu. Tõsi, seda küll. Lihtsalt ma arvan, et see muudab nagu seda kogu kogemust natukene nagu intiimisemaks ja südamlikumaks. No seda nagu nii. Elli ärkab enda unenäost, mis oli see flashback, avastab, et Tiina Ropsibi on samal ajal lahendanud koodi, ehk siis ta on põhimõtteliselt paika vannud ühe õhtuga, kus on kõik WLF-i tüübid. Ei, seal vist oli ikka, kõigepealt sa läksid ju veel lükkasid elektri, siis... No see on mingi mängu asi, see on jumal poogen. Aga lihtsalt jah, et on kuulanud raadiost ja siis märkinud kõik kaardile ära, et siin on number 12, see on haigla, siin on 7, siin nad hoiavad siibreid, mingi siukses stiilis nagu noh. No, mis, aga jah, kui sul on nagu liigipääs raadio sidele, siis nagu miks ka mitte, et see, see ei ole, need inimesi pole nii palju ja see koht ei ole nii suur tegelikult, et ma nagu täitsa, jah, seda infot ma kõjutan ette, et nagu sa saaks küll, kui sa kuulad mingi mõte ööotsa raadiot. Ja siis ongi, et päev, teine päev kulub siis sellele, et Elli läheb haiglasse. Jumal, mis kuredi selle tšiki nimi oli, kes seal oli? Nora on haiglas, teda läheb jahtima, vahepeal saatab Hillcrest on just hästi äge piirkond, see on see, kus sa avastad neid erinevaid kirjasid ja üks nendest on see, kuidas mingi põhimõtteliselt see vibu, selle vibu venna lugu, see, kus on selle vibu saad ja mis ta on seal kuridi möllanud ja kus ta on mingi tüüpe kuskile kinni pannud ja jumal teab mida veel. See on päris suuke üks nendest. See lugu oli küll äge, jah. Üks nendest asjadest. Põhimõtteliselt Elli jõuab haiglasse peale, ei enne on see seksioon, kus sa pead nende stalkrite majast läbi minema, mis on fucking nõme. Selles suhtes, et okei, see nagu sa teed seda ühe korra. See on mõte, et sa oled pääsenud, ei siin nagu loobitakse uuesti samas auku. Aga see on mingi ärevus häirel seksioonis. Põhimõtteliselt. Aga no see on see sama maja, see lihtsalt üppad nagu üle selle rõdu ja see on sama maja. Aga selles suhtes, et isegi nagu teiskorda mängides nagu
sa mõtled, et sa oled sellest kohast nagu üle, aga ei, sa ei ole sellest üle, sest ongi see, et sul need stalkerid on nagu täiesti uue mingi liikumis selle asjaga ja siis nagu nad on uutes kohtades ja see on siuke... Teise päeva jooksul leiab aset ka siis see situatsioon, mida me enne kirjeldasime, eks siis see workbenchi oma, kus vennad tungivad sulle selja tagant kallale. Tuleb välja... Sa ei pruugi sinna minna kedagalt. Jah, võivad, jah, võivad tulla, sest see on optional. Põhimõtteliselt sa saad teada, et need on desertöörid WDLF-ist, ehk siis nemad ei ole põhimõtteliselt enam vaenlased nagu. Põhimõtteliselt sa no, tapad inimesi, kes ütlevad, et kuule, et see militaarüksus on, siin on jumala pekkis, et me ei taha sellest osa saada. Ja sa nagu tapad enese kaitses inimesi, kelle asju sa lähed varastama. No seda küll, jah, aga ja, ikkagi nagu lõppkokkus vaatad, et oi blää. Ja siis peale seda, kui sa seal stalkerite majas ära oled käinud, kohtad sa esimest korda Skaare ehk Seraphite, mis on ka nagu üks järjekordsetest õudustseenides või ehmatustseenidest käid pimedas pargis ja siis keegi vilistab ja siis äkitselt on nool sul õlas ja tulevad mingid hõlstides vennad. See teema, et siis kui ma seda, vaata, no kui sa kõnid, nad ju kohe ei tule, sa kuuled ju pargis ise nendest seda vilistamist. Ja see on vaikne vilistamine. Ma sain aru, et seal on mingid nagu tüübid. Ei, see nagu lihtsalt rahulikult chillidki vaatad, et nagu mingid, noh, mina mõtlesin, et need on need mingid patrullivad VLF-i tüübid. Ja siis nagu hakkad seal edasi minema, järsku tuleb lihtsalt see nagu siuke väike vaheklip, kus sa saan noole õlga ja see on see, et okei, vist läheb asja apuks siin. Yeah. Ja siis tutvustatakse mehaanikat, et sa saad, kui sulle tulistatakse noolt, siis pead selle ära kiskuma, sest muidu sa võtad nagu kogu aeg damage'it. Skaaride puhul oli kõige tüütum see, et kuna no, teistkordse mängimisel ma üritasin nagu hästi palju seda stealthi teha, siis nendega on seda üli raske teha, kuna nad liiguvad paaris. Jah, liiguvad küll, jah. Ja siis nagu on veits raske see, et nagu kõrvalt tõmbad vaikselt maha ja sul läks teleke. Ei, ta tuleb kohe võist tagasi. Okay. Ja see on tund sai läbi. Okei. Okay. Sellel klipi. Taimer see läbi, jah. Et jah, et stealthi nende vendadega on väga keeruline teha. Oli küll, jah. Raskem kui WLF-iga küll. See on muidugi see teema ka, et vaenlased hüüavad üksteise järgi ja siis karjuvad mingit infi, aga skaaride puhul on see kuidagi nagu tunduvalt creepim see vilistamine, kui see, et WLF karjub, et oh no, Thomas is down, just. Get help. Ja lõppude lõpuks on ikkagi ka, et see on nagu tore, et seda ei seletata vahti, mida need vilet tähendavad, aga lõppude lõpuks, kui sa seda piisavalt kuuled, siis hakkad nagu aru saama, mida mis tähendab tegelikult. Et see on nagu ilmselgelt see nagu see keel, see vile keel on nagu välja mõeldud, et see nagu on läbivalt sama. Ma mõtlesin selle peale, et mis sinust saab selles konkreetses ühiskonnas, kui sa ei oska vilistada? Jah, tõsi. See, jah, kui sa oled näiliselt oled nagu siuke võimekas sõdur, on ju, sest oled vibuga ilgelt täpne vend ja siis ma ei tea nagu. Aga ta ju selles mängus ka, et kõik ei ole sõdurid, et seal kõik nagu mingid kindlad need tegelikult. No jah, jah, aga kui sa nagu, kui sa vastad ühele kindlale arhetüübile niivõrd hästi, aga su ainus probleem on see, et sa ei oska vilistada. Kas siin lükatakse kuskile köögi toimkonda selle pärast? Kartule koorima. Äkki see nagu see mägi, kellega äbi seal viimases enne võitles, kui ta seal saaret lahkus, äkki see oligi see vend, kes oli nagu selline super sõdur, aga ta ei vilista. Ei oska vilistada, noh. Jääd koju, pole midagi teha. Muide, üks asi, mis ma tähele pain, oli see, et vaata, selline põhiteema oli skaaride puhul, et nad ei tohtinud ennast kiilaks ajada. Kui sa Elliga mängid, vaata, jõuad sinna parki, kus see tüüp hukatakse. Ei, seal on teine probleem, sest see ei ole nagu üldiselt mingi mantra, et mitte keegi ei tohi kiileks tõmmata, sellepärast, et mehed on suhteliselt kiilakad. Jah, ma tahsingi öelda, et see on nagu mehed tohi kiilakad, et kui seal on see nii-öelda naiste ja meeste vaheline, siis ebavõrdsus. Jah, on küll. On, jah. Et see ongi üks nagu see point ka, mis neil oli. Üldiselt see, mis on mind serafiitide puhul, mis nagu mind võibolla heidis selle mängu üldisemus kontekstis on see, et nad võrreldes VLF-i ja siis selle nii-öelda Eli poolega, et nagu nende pool saab tunduvalt vähem tähelepanu, et neid nagu neid kuidagi üritatakse nagu palju, palju nõrgemat lahti muukida. Et kui kogu selle mängu nagu üks kandvaid tugisambaid on see, et nagu noh, pane ennast teise poole kingadesse, et mõtle, mida teised tunneksid, on ju. Siis Seraphitele puhul tehti seda vähe. Jah, seal on lihtsalt see, et
Need venad on segod. Ja veidi tehti, et sa said lugu võtta mingisugused dokumente üles, mis nagu selgitasid seda, et nagu miks inimesed nendega liituvad ja nagu miks nad üldse on sellised, et üritage mõista ja et muidugi nad on sõgedad ja mõrvarid ja kõik, aga noh, siin on, there's a method to their madness ühesõnaga, nii. Aga üldiselt nad said jah väga palju vähem tähelepanu kui teised osapooled. Seal vist oli, vähemalt mina sain nagu aru, et seal oli see, et nende esialgne see ideoloogia oli veidi nagu malbem, yeah. Aga see nagu läks lõpuks selle nagu gruppi suurenemisega lappama. Oli küll minu arust, ma sain ka niimoodi aru ja ma ei saanki lõpuks aru, kas see nende prophet, kas ta oli elus või surnud? Surnud. Selle pärast vist oligi see, et kuna see prohvet oli surnud, pärast seda nagu läkski asi lappama. Lev räägib ka ju seal, et nagu et prohvet ei oleks nagu seda tegelikult tahtnud, tema õpetused viitasid rahule ja siis seda on nagu tõlindatud väga väärult. Ja siis see on see kuridi suur Martyr's Gate, kus on see kuridi auto ja kõik mingi 300 kirja või mis iganes sinna sisse on topitud. Just. Austusaalduseks. Üks asi, mis meile mainimata on see, et vahepeal tuleb Jesse. Yeah. Jesse ütleb, et ei, kuule, et ma ei saa lasta sul seda üksinda teha. Ja siis on see tseen, mida kunagi traileris näidati, kus tema asemel oli Joel. Just, mida ka fänid võtsid kuidagi nagu väga petmisena, mis minu arust on väga totakas asi, et siin hakata kedagi mingises petmises või nagu vales marketingis süüdistama. Aga jah, see on ka nagu palju saanud vatti, et mis mõttes, et see tegelikult ei olegi Joel, et see on keegi teine. Ei pea olema, see on trailer. Korraks treil minu arust oli väga huvitav nagu lähenemine. Aga seal oligi, jah, selles suhtes on selle momentil mõtlesin, et oot, mis asja, et siin oli ju enne Joel, ei, jah. Ma ei kaldus see, et nagu kas see on mingi cut content või mingi värk vaata. Ma ilen lugesin seda Neil Druckmanni tweet'e, ma saan, et kuna enne mängimist ma üritsin nagu võimalikult vähe mingit, no mis iganes seda lekkind lugu lugeda ja üleüldse nagu neid trailerid vähe vaadata, siis oligi see, et noh, see, mis E3-el näidati, see mul oli meeles ja siis ma mõtsingi, et mina kus juures eeldasin algul seda, et Joel ikkagi on nagu kogu mängu vältel seal, aga otsustati, et ei ole. Kind of oligi tegelikult. Ja. No, jah, selles mõttes oli. Küll. Ja südames alati ka. Südames, rääkides trailerites ja rääkides Joelist, siis tegelikult oli ikkagi fucking etteaimatav esimeses sellest teise trailerist, kus vaata Eli mängis seda gitarri ja siis tuleb nii-öelda Ghostly Joel tuleb läbi valguse ukse avast ja siis ütleb, et kuule, et mis sa teed, et kas sa tõesti kaotsed seda teha ja siis Eli vaatab, et jah, et ma tapan nad kõik ära. No siin ei saa muud versiooni olla kui see, et Joel sureb, seal ei ole mitte ühtegi võrdväärse emotsionaalse kaaluga tegelast, kes saaks eksisteerida, kes ajendaks Ellit ilmselgelt niivõrd selgele vägivallale ja nagu konkreetsele kättemaksu retkele, nagu sellest trailerist juba edasi antakse. Ja minu mõelest on tegelikult jumal okei, kui ka mõni peategelane nii-öelda hukkas on mitte see, et sul ongi siuke, et jah, et Ellie ja Joel olekski nagu teise osa lõpuni koos on, siis võibolla tuleb kunagi kolmas osa, kes teab, et seal on nad ka koos. Aga just see ongi see üks järgmine põhjus, miks see mäng on jällegi saanud nii palju vatti, et see ei ole jälle siukene Ellie ja Joel lähevad koos järgmisele Grand Adventure üle vaata, et kuidas nad julgesid, et need pühaks saanud tegelased, et vaata, mis nendega tehti, et üks tapeti ära ja teine muudeti mingiks psühopaadiks on ju. Aga samas, noh, ja noh, jällegi, see tegelikult oli it was all in the cards ju, et nagu vaatame, mida Joel tegi esimeses osas, ta ei olnud jah, ta oli massi mõrval ta oli absoluutne, ta oli isekas egoistlik, valelik mõrvar ta oli võimalus teha nagu Nathan Drake, aga Nathan Drake ei saanud surma no Nathan Drake, kogu see asi noh, aura on siuke happy go lucky la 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 ta on sarmikad inimesed, võivad inimesed õppa ilma tagajärgid aga Joel, jah, mul on siuke tunne, et nagu paljud inimesed unustasid ära selle et meelde ikkagi jääb see, et Joel ja Ellie on ju till the end siukene dünaamiline duo, et see isa ja tütar on ju, aga ei, Joel üldse põhjus, miks ta on lõpus Ellie'ga koos, on see, et ta valetas kõigile teistele, Ellile ja ise endale. Ta nagu ta mõrvas kohutava hulga inimesi ja ta käitus absoluutselt ainult ise enda egost lähtudes.
ja see on kogu põhjus üldse, miks ta saab surma teises osas, miks Ellie läheb sellele rampage'ile, et nagu see tema valelikus ja egoism on, on kõige selle asja põhjustaja. Ja noh, ma ei tea, minu arust nagu selles valguses, noh, ma ei tea, need inimesed, see, mis nagu nendega juhtub, ei ole nagu üldse kuidagi liialdatud, et, et they get what's coming for them, basically. Mm-hmm. Et minu arust selles valguses see kõik on nagu täiesti loogiline ja jah, paras neil ühesõnaga. Aus. Et noh, kind of on. Igal ühel nagu, oma Mihkli päev. Jah, ja, see kõlab nagu, jah, täpselt, see kõlab nagu võibolla liiga ülbelt ja üleolevalt. Ja noh, lõpus tegelikult nad mängu jooksul avavad ka selle Joeli ja Ellie nagu seda aastate pikkust suhet on ju, kuidas mm-hmm. Ellie saab teada, et mis Joel tegi ja kuidas ta lihtsalt nagu tuleb pikalt. Ja siis kuidas see, minu see kõige viimane, no, üks viimaseid see, nagu seda nagu lõpuks nagu hakkab tal andeks andma. Mm-hmm. Ja siis seal nagu järgmisel päeval vist oli ja siis nagu me hakkame aru saama ka sellest, et miks see Ellie on nii vihane, miks see mäng on nii brutaalne, et tal nagu Ellil nagu tal läks nii kaua aega, et nagu hakkama saada sellega, mida Joel tegi tema pärast, ja nüüd kui ta lõpuks on valmis nagu natukene järele andma, mm-hmm. siis see kõik võetakse talt ära lihtsalt. Mm-hmm. et selles kontekstis minu arust see vägivald jällegi nagu õigustab ennast, ma saan aru, miks ta on nii vihane, et see kõik on tegelikult tema pärast ju, et mm-hmm. tema on selles süüdi, aga tal pole olnud mitte ühtegi korda võimalust valida, mida tehakse, et selles suhtes ma ütleks, et see kõik nagu meegib sensi. Vot. Pikk ränd taga, jah. Ei, väga hea, vestlus on alati tore. Vahepeal, kui enne veel seda, kui Ellie sinna haiglasse asub, siis on järjekordne flashback sellest, kuidas nad Tommyga on patrullis ja siis on juba aru saada, et Joeliga vestlus on Ellie jaoks aga veits veider. Mm-hmm. Ja siis seda süvendatakse seal selle tseeni lõpus, kui Joel taaskord valetab talle otse näkku. Et ta siis Eli küsib, et mis seal haiglas juhtus ühesõnaga, et mm-hmm. ja siis Joel jah valetab tal jätkuvalt. Just. Aga siis ta vist ikkagi, ma ei mäleta, kas oli seal vist selles kohas Eli nagu sai aru, et juba, et Joel ajab talle paska. Ma arvan, et ta juba varem sai aru, ta kahtlustas kindlasti sügavalt, et muidu ta ei küsiks ju, ta ei oleks, ta ei küsiks, aga Joel ilmselgelt tal muud õhena raskemaks seda nii-öelda poker face'i üleval hoida, et jah. Aga no, siis ta veel teada ei saanud, siis ta veel ei tunnistanud üles. Ise enesest oli nagu tehtud see, et sa nägid, et Joel nagu tegelikult veits nagu tundis häbi ka selle eest, mida ta muidugi nagu tundis, tegi. Mm-hmm. Et... Aga jällegi minu arust nagu siin nagu see tehniline pool, et see näomiimika, see on nagu mm-hmm. täiesti võrratu, kui mm-hmm. nad ei pea nagu mitte midagi, need noh, muidugi häälnäitlejad, Ashley Johnson, Troy Baker on ka nagu võrratud, aga nad ei pea nagu midagi ütlema, see nagu see puhtalt see näolihaste liikumine, see mm-hmm. miimika, see nagu seda Joeli kuidagi ebakindlust, see nagu nii hästi annab edasi, nagu tehniliselt on siin nagu tõesti nagu laitmatult tööd tehtud, mm-hmm. nagu väga-väga hea. No selles suhtes, et ma sattusin YouTube'is seda, kuidas nagu esimest osa üldse tehti ja siis noh, seal tuligi tegelikult see välja, et mõlema näitleja puhul tuligi nagu siuke täiesti normaalne loomulik dünaamika tuligi ka mm-hmm. välja, et ilmselt see nagu mängib ka väga palju rolli seal, et miks see nagu mäng on hea. Just. Et näitlejate vaheline dünaamika on seal nagu meeletult hea. Mm-hmm. Kahtlemata, jah. Sest kui näidati nagu neid algupäraseid, kes oleks mänginud Joel ja Ellie, siis oli küll siuke, et kurat, kui need oleks mänginud, siis see ei oleks ilmselt mm-hmm. nii hea tulnud. Mis Troy Baker on täiesti nagu müstiline mees. Müstiline, hämmastav inimene, sest ta näeb välja nagu kõige ehtsam dandy, kes on eales tänditanud ringi. Siuke nagu Johnny Depp korda 10 lihtsalt, sallidest ära upunud lihtsalt. No põhimõtteliselt oligi näidati teda, siis noh, ma ei ole väga nii-öelda nooremat Troy Bakerit näinud ja siis tüüp ongi siuke mingi lõhkiste teksadega, siis kuugi nabani mingi rebitud T-särk seljas ja siuke tere tirukud, et mina tulin. Ja, siukene dandy ladies man. Ja teeb suu lahti ja mängib siukest keskealist alla käinud mingi zombi apokalüpsis üle elanud venda nagu nii veenvalt, et see oli see silm võibilgu lihtsalt. Saanad tale kõik ta mõrvad andeks põhimõtteliselt. Ei, aga see visuaalne pool on tõesti jõhkralt hea. Ma vaatasin üks nendest esimestest tseenidest, või noh, see, kus Joel kitarri mängib mm-hmm. Ellie kodus, ja siis ta on ka need close-upid, siis mõtlesin, fuck, nagu see on nagu jõhker isa nägu. Minu isal on täpselt samasugused korsud nagu, see on what the fuck. Ja, ja. Mm-hmm. Ja. See on uncanny. Seda küll. Tuleme tagasi loo juurde, Ellie jõuab haiglasse, ta kuuleb seal, enne kui ta siseneb, kuuleb, kuidas WD Ellie,
LF-i tüübid, Jeesus Kristus, räägivad sellest, et mingit tütarlast otsitakse taga ja siis räägitakse sellest, et oi, plea, need Seraphite või noh, Scarid on ikka rämedad värdjad, loodetavasti praegu meie mehed tapavad neid ja kuuldavasti Isaac tahab sõtta minna nendega. Ja siis Ellie möllab seal läbi haigla, kuniks ta jõuab Norani, kes eest kõigepealt ära jookseb. Ja siis Ellie hakkab teda jälitama, seal vahepeal tuleb ülejäänud, sõdurid tulevad sinna, ajavad nad nurka ja siis nurk on põhimõtteliselt see, et nad on ühe augu ees, mis viib alumistele korrustele, kus on zombid. Spoor on seal ka või? Spoorid, jah, no, kogu see värk ja siis nad Ellie otsustab, et nad hüppavad Nooraga alla sinna. Ja siis väike Madin hiljem on Noora seljaga vastu seina ja Ellie hakkab talt küsimusi küsima väga vägivaldselt. Väga vägivaldselt, jah. Aga päris hästi oli tehtud see, et kuidas ta sai need vastused, andsiski võimalused, kas sa jääd siia nagu selleks zombiks muutuma või ma teen sulle nagu valutult otsa lõpuks peale. Aga ütleme nii, et ta ei teinud valutult otsa peale. Ei tundnud, jah, eriti sükkane. Tundub, jah, see oli jah, sükkane nagu jälle huvitav moment, kus nagu anti nagu aimu mängijale, et noh, Ellie nagu teeb asju mingisugust emotsioonid ajal, millega ta võibolla ise ka päris täpselt tegelikult nõus ei ole. Aga ta oli ju tegelikult ju nagu Joel. Joel oli täpselt sama moodi, et enne tegi ja pärast mõtles. Jah, tõsi, ta jah, käitus sellist ja jah, sellist nagu väga nagu tugevat emotsioonid näol. Ma arvan, et Joel esimese mängu põhjal võttes ta kordagi nagu ei kahetsenud neid asju, mida ta tegi. Ta seda küll mängijale ei näidatud, et tal oleks olnud raske. Aga Ellie puhul see, kuidas tal hakkas nagu noh, see, kuidas see noh, heli nagu kadus ära taamal ja tal hakkas süda kloppima ja tal oli nagu ilmselgelt nagu tal oli nagu vastik seda naiselt surnuks peksta põhimõtteliselt. Ta ikkagi nagu tegi seda. Et selline emotsionaalne kuidagi, ma ei tea, duaalsus, seda oli nagu, ta ei olnud nagu päris okei sellega, aga ta ikkagi mingisuguse raevu pealt läks lihtsalt. No, Noora provotseeris ka täpselt enne teda, et siis jah, et Joel oli little bitch, ja suri nagu little bitch, ja siis on veli silme eest tõmbas mustaks ja võttis metallitoru ja tutvustas seda Noora peaga. Kustutas elu küünla. Kustutas, jah. Siin on järgelt, ma satsin ühe nimekirja otsa, mis toob neid plot hole välja. Üheks on välja toodud see, et miks Noora ei valetanud Ellile. Ja siis mõtlesin, et nagu how the fuck see on üldse question. Sul pekstakse raudtalaga pähe, nagu ilmselgelt sa ei mõtle enam äbi peale. Sa lihtsalt ütled, jah, et kuule, et ilgelt valus on. Siin on su informatsioon. Ja ma arvan ka, et see on jah, selline väga, ma ei ole ka võibolla nõus, et see on otseselt plot hole, see on nagu väga siiskine hypoteetiline olukord, mind ei ole kunagi toruga pähe pekstud, ma ei oska nagu öelda, mida ma teeks selles olukorras, ma arvan, et võibolla jah, valetamine ei oleks esimene asi, mis mulle selles olukorras pähe tuleb. No sul on nagu selles suhtes, selleks momentiks on juba nagu nii suva, sest põhimõtteliselt sa tead, et sa nagu sured ära, sul ei ole midagi kaotada. See mõtle selgelt nagu nii. Siiski nagu see evolutsiooniline ellujäämis instinkt, et kui keegi sind tapab, sa tahad teha kõike, et sind ei tapeta. Isegi kui sa tegelikult tead nagu praktiliselt, et sa tegelikult oled suremas. Et ma ei tea, ma võibolla, ma arvan, et mina ei valetaks seda sulle korras ausalt öeldes. Ma arvan, et hästi palju sellised noh, mitte kõik, aga hästi paljud kriitikanooled taanduvadki selle, et inimesed mõtlevad, mis on loogiline selles olukorras arvestamata, et inimene on inimene, kes eksib, kes teeb valesid valikuid, kes lähtub emotsioonidest ja jumal teab, millest veel. Et rastavasti peategelased peaks tulema selle nagu kõige ehetem näide, et nemad eksivad, nemad lähtuvad emotsioonidest ja nad teevad valesid valikuid pidevalt. Ehk siis selles suhtes saab öelda tegelikult, et Last of Us 2 on üks kõige nii-öelda inimlikum mäng. Ma ei tea, võibolla, et osalt võibolla küll, aga teisalt on ta siukene ikkagi utreeritud ka, üle pingutatud, et jah, osalt olen sinu kõnevus. Kolmandal päeval asutakse koos Jessiga teele. See on vist kas see on enne seda ongi see flashback või on see hiljem see viimane Ellie Jolie flashback. Nagu see läheb sinna aiglasse ja saab teada, et ühesõnaga Joel on tale valetanud. Joel, see tekis ka küsimus, et kui kaugel see haigla on sellest Jacksonvilleist.
Yeah. Et nagu lihtsalt nagu läheb sinna kõppidi, vaatab ringi, sul on laagripats ja kõik on püsti, on just Joel on ka seal kõppidi, oi, tere, sa oled siin. See tundub nagu selline 15 minti kohal enam. Aga seal oli üleüldiselt selles suhtes, et kui nagu mängu kontekstis ta ütles, et aah, see on lähedal, ja siis sa nagu vaatad sinna kaugusesse, kus see nagu haigla on, mõtled, et nagu... Ja siis vaatad, et sul nagu põhimõtteliselt teed ega midagi ka ei ole, siis mõtled, ei ole ju lähed. No, ja siis olegi mingi 15 mintsa hiljem ajad seal, siis nagu, okei. Jah, no otseselt, aga tegelikult no tõesti nagu linna ruumi mõttes need asjad olid lähedal lihtsalt, kui sa tänav on jõgi, siis noh, mis ikka teed, et nagu jah, et aga jah, et kui kaugel see nagu haige, oli selline kergelt nagu selline Game of Thronesi viimase hooaja efekt hakkas siis sinna sisse tulema, et ei näe, me oleme kuskil lõunas, nüüd me oleme 200 kilometrit kaugemal müüri ära sõna vähem on ju, et nagu, no okei, ühesõnaga. ja siis stuff happens, jah. Ja siis, jah, ja siis, noh, ühesõnaga Joel tunnistas üles, et ta on kogu aeg jälle valetanud, jälle oli arusaadavalt väga ennast väljas. Ütles, et ta ei saa Joelile kunagi andestada, sellepärast, et Joel on võtnud talt võimaluse, et tema immuunsus tähendaks midagi. Jah, ta võimaluse valida põhimõtteliselt. Ta on no, kuigi... alati valinud Ellie eest ise enda huvesid. Arvasse võttes, kui on täiesti õige. Kuigi Elli ei saanud ka tegelikult valida väga siin selles olukorras. Ei saanud, jah. Seda küll. Kuigi ta nagu väljendas esimese osa vältel konstantselt soovi ajata inimesi, jah. Jah, seda küll. See on selline grey area. Jah, on küll, jah. Kolmandal päeval sõidab Elli paadiga vaateratte juurde, mis on... Sinna akvaariumisse. Akvaariumisse. Jah, täpselt, jah, akvaariumisse. Kõigepealt nad lähevad siis koos Jessiga, ühel hetkel kuulevad nad vastast raadiosidet, mis viitab sellele, et Tommy möllab kuskil snaipriga. Minu arust just see kus nad lähevad Jessiga minna, minu arust on nagu väga kõnekas selles mängus, et minu arust on väga oluline, et enne kui nad lähevad üldse kuskile, Elli ju lubab Jessile, et ma tegelikult, ma lõpetan nende Joeli mõrvarete tapmise ära, et lähme Tommy ära, lähme koju, lähme ära, aitab küll. Ja nii pea, kui ta kuuleb, et keegi on lähedal, ta ütleb kohe, et mul kama, ma lähen tapan need inimesed maale. Ta on nagu kohe valmis oma lubaduses taganema, kui ta saab lihtsalt neile inimestele veel lähemale jõuda. Et nagu minu arust see on üsnagi kõnekas, et minu arust on oluline koht nagu Elli nii-öelda kui tegelase arengus, et ta tegelikult ta on valmis oma lubaduses taganema, et teha seda, mida ta ise tahab teha. No see, et ongi siis see, et Jesse ütleb, et ei, ma ei tule sinuga kaasa, et ma lähen Tommy ära. Et sina teen ta hullumeelsus edasi. Jesse on muidugi põhjust ka, et kohad tagasi koju minna sellepärast, et Tiina lapse ei saanud Jesse, kellega nad olid nädala aega varem koos, kui nad Tiina ja Eljaks. Ja see on selline postapokalüptiline Degrassi highway, aga no... Samas jah, arusaadav ka see mängu algus nagu, et Elli üritab kuidagi elada sellest nagu enam vähem normaalset elu, enam vähem normaalses kommuunis, kus ühiskond toimib enam vähem normaalselt, aga sul tekivad teismeleste vahel, ma ei tea, huvid seosed, värgid selgid, ja et oleks nagu veidi veidri, kui nagu see aspekt oleks nagu üldse mängust välja jäänud, et kui nagu keegi armastaks kedagi ja siis, et maailm on nii karm ja... Vaata see Joeli nagu reageerimine sellele oli ka päris nagu huvitav, et ta ju vaata algul juba ju... Seal noh, kus see mingi meeldetuletuse asi oli ju kompas ka, et oh, kuule, ma nägin, et sulle see mingi tüdruk seal viskas silma, et mis värk teil nagu sellega on. Et see oli see teine flashback, kus nad seal hotellis seda nii-öelda bossikakust teevad, siis seal räägid sellest, et kuule, et vaatan, et te olete Jessiga hästi palju koos. Ja Joel arvas jah, et ta jah, Jesse meeldib. Ja see vaheb alguses sellel oli veel mingi teine tüdruk, kes... Ja, kellele, kätt. Jah, mitte tätoveeri ja keegi. Kes tegi selle suure piisi. Sõna jalalehe. Jah, Elli läheb äbit jahtima eeldusel, et ta leiab äbi sealt akvaariumist. Aga leiab hoopis Oveni ja Melli, kelle peal ta siis katsetab seda trikki, mida me varasemalt kirjeldasime, kus... Joel ja Tommy hoidsid siis kahte venda eraldi ja näitasid ühele kaarti, näitasid teisele kaarti ja vägivallaga... Kui informatsioon ei klappi, siis tapetakse mõlemad ära. Jah, Elli nagu väga ei ürita endale nii-öelda turvalist seljatagust jätta, et kuule, sa seese siin, astume meie kaks omme eemale, tule näitasid kaardi pealt, kus need asjad on.
ja enne tapab Eli koera ära, see on ka oluline. Jah, tapab küll, jah. Oli kurb. Jah. Oli küll, jah. Aga selle kaardimõllu käigus läheb rüseluseks ja siis leiamegi situatsioonist, kus Eli tapab Oweni ja Melli ära. Mm-hmm. Mell on Oweni rase türuksõber, praegune türuksõber. Ja siis peale seda jõuavad kohale suhteliselt kiirelt Tommy ja Jesse ja minnakse tagasi teatrisse. Ja siis jõutakse järeldus, et kuule, et see, nagu me juba päeval varem rääksime, et peaks ikka tagasi koju minema, situatsioon on ikka suhteliselt krõbe ja tuleb, see ei ole nagu nii lihtne, kui me arvasime. Et ütlevad, et tavai, kuule, et jah, aeg on küps ja siis tuleb äbi ja tapab Jesse, võtab Tommy pantvangi ja Eli tõstab käed ja ütleb, et tavai, annan alla. Ja siis sealt läheb juba lugu edasi. Võtta, see oli huvitav koht, sest et nagu, kuni nagu vahetult enne, kui see moment kätta jõudis, mul hakkas nagu tunne tekima, et okei, et nagu nüüd võiks midagi muud juhtuda. Et mul hakkas ikka tunne, et nagu veits nagu see narratiivne kaar, mis oli senimaani toimunud, hakkas nagu veidi ennast ammendama. Mm-hmm. Et nagu kui kaua sa ikka neid inimesi nagu meil seda linna taga ajad on ja et nagu sa võid lõpuks otsa on ja et nagu teeme midagi, mäng seal läbi. Aga üldse ei saa ka läbi. ja siis hakkas just see point nagu liha tuli just. Jah, just. Et see oli minu arust see twist. Mina ei olnud lugenud neid spoilereid, mina ei teadnud mitte midagi, mis tuleb. Et minu arust see pööre, et sa mängid nüüd äbina, see oli küll minu jaoks väga tore, et mulle see meeldis väga. Kusjuures hea, et see ongi see, et sa said kogu nagu mängu nautida mõlemalt poole pealt. Just. Et kui nüüd mõelda see, mis nagu äbiga seal nagu see lõpuosa või noh, nii-öelda see lõpuosa on, et sa mängid Abby rollis jahid Ellit hoopis, nagu nii-öelda see boss fight või see, et see, noh, see on siuke kaheldav, et kuidas sa oleks võinud lahendada, et kas Elli poole pealt mängituna või siis nagu ei, see oli õige poole pealt lahendatud. No lõpuks sa ju lahendad seda ka, mängid seal sama boss fight kõrise poole pealt tegelikult. Ja. No jah, lõpuks küll, jah. Just. Aga jah, et noh, eks jällegi see kogu see mängu see üleüldine point, et alati nagu pane ennast teise poole kingadesse, et kõik ei ole alati must valge. Et ja noh, see on see Spec Ops The Line'i trikk jälle ka, et need inimesed, keda sa tapad, nad ei ole videomängudes, võibolla ei peaks alati olema must valged, et nad ei ole alati sellised näotud, nimetud zombid, ma ei tea, mõrvarid, mida iganes, et neil on ka tegelikult, noh, Nad on inimesed selles suhtes, et juhtub midagi, sellel on tagajärjed, kui seal inimesi tapab. No ütleme niimoodi, et ega tegelikult ju konkreetselt äbid ja nendel ei onki nagu see, vaid pigem see VLF-i nagu see survestus, et see Isaac oli siuke maniakaalne mõrvar ju lõppkokkuvõttes. No ma ei tea, oli või? No minu mõistlik ka lõppkokkuvõttes. No ta oli see sadist, oli kindlasti piinas seal inimesi, aga ta oli nagu rohkem nagu, ma ei tea, siuke... Sarnaselt kõik, nagu kõik teised ta tegi asju olude sunnil, mulle tundub. Ja, et oli nagu pigem siuke lihtsalt radikaalsem võibolla, aga ta tegi seda nii-öelda for the greater good. Ja, võibolla sa nagu ei tahaks inimesi pinata, aga teisest küljest nagu sul on mingid kutid, kes tõmavad inimesi okse ja lõikavad need soolikad välja. No, nagu, aga samas nagu, noh, ta on mingi teatud ikkagi siuke teatud mõttes alla neil lõigus sellepärast, et Isaac ikkagi pani hitliste kokku inimestest, kes nagu täitsa perses kaks siis VLF-ist minema tõmbasid. Pane küll. Või siis see, et no ma mõtlen see, vaata point oli ju ka, et seal noh, nii-öelda kutsuti trespasserid, eks neid, et lihtsalt hakati neid nagu lampi seal jahtima ja see, et selle asemel, et nagu võib-olla meelitada, et kuulge, et äkki tahate meie kommuuni tulla, mitte see, et kuredi hakkad nagu lihtsalt suva inimesi tapma seal. Ma arvan, et see ei olnud nende MO väga. Ei tea. Jah, ühesõnaga sealt sellest momentist liigume ajas tagasi, vist on enne see flashback ka, kus me mängime noore äbina, kus ta müttab oma isaga pargis, ta isa on hästi lahe vend. Jah, ta on selline lausa koomiliselt lahe. Maailma kõige nagu lahkem ja ägedam isa üldse. Neil on nagu tore pänter ja siis tore siuke jalutuskäik ja isa teeb äbikulul natuke nalja ja siis nad avastavad ühe sebra, kes on okastraati kinni jäänud ja kellel on beebi ja kelle nad peavad vabastama ja siis nad näevad jõhkralt vaeva, et ennast salgavalt ja seda looma päästa. Ja.
ja siis nad lähevad tagasi enda baasi, kus selgub, et Abby isa ongi see, kes hakkab Ellile operatsiooni tegema, ehk siis see, kelle Joel esimese osa lõpus ära kokses. Kuidagi, isa nägi kuidagi palju heledam. No see on suva. See on nagu lihtsalt... Jaa, ei, lihtsalt oligi see, et kui meil seal level ühe Discordis ka nagu selleks, vist oli seal, Tormo ütles, et siis ma vaatsin nagu seda... Janni omas vist. Või Janni omas, jah, et vaatsin seda esimese osa lõppu, siis oli jah, et nagu veits teisemalise. Aga noh, see on 7 aastat möödas ja sai hakka ju samu asjateid kasutama. Jah, et see on nagu siuke minor gripe nagu. Mida sa puhud suureks siis, kui sulle muud asjad ei meeldi. Jah. Aga jah, see on issi versus issi võitlus põhimõtteliselt. Ja tütar versus tütar. No jah, kind of. Sest et noh, jah. Abby on oli ka selle härrasmehe nagu reaalne tütar ja Ellie oli kuidagi noh, nii-öelda pool valikuliselt, mitte tema enda valikuliselt tehtud Joeli tütreks. No Joeli lihtsalt oli... Aga Abby ka ei olnud tehtud valikuliselt oma isa tütreks. Jah, tõsi. Me keegi ei vali, kas me tahame sündida. Joeli ja see Ellie teema oli ikkagi see, et Joeli oli enda lapse kaotanud seal... siis kui see pandeemia alguse sai, et ta oli... tohutud kompleksid alguse sai. Et see nagu ongi puutult see, miks ta oli siuke isekas ja kui ta lõpuks nagu kiindu sellis, et ei tahtnud temast ilma ajada. Just. Tooksi vahele ühe kommentaari hinnavaatluse foorumist. Jäi silma selle teema alla. Üks kasutaja toob välja, et miks on see mäng halb. Karakterite vahelise konflikti põhjusele proportsionaalne ja seega pole ka kogu süsee ning tegelaste käitumine põhjendatud. Mille tulemus on sündmuste käike lõptulemus ebainimlik ja sotsiaalselt vastu võetamatu. Abby ei näinud, kuidas tema isa tapetakse rääkimata julmusest, mida selleks kasutati ja mida oli minimaalselt. Abby isegi teadis, et isa tapab teostatava operatsiooniga teise inimese. Empaatiavõimele inimene mõistaks ning leiaks andestuse, kui lapse isa, kellena Joel and Ellie osas tundis siiski ei soovit tema tütar tapetakse ning oma armastatu päästmiseks on sunnitud tapma sinu lähedase. Abby ei tundnud kaastunnet, Joel isegi päästis ta kindlast surmast ja ikka Abby tappis ta nii julmal viisil. Vahet ei ole, kui palju üritatakse Abby sümpaatset inimliku inimest maalida, see ei tööta arvestades tema sooritatud brutaalset mõrva. Samas näeb seda julmust pealt Ellie, ta näeb, kuidas põhjendamatult golfiga kepiga pekstes pritsitakse Joeli, keda Ellie pidas oma isaks, ajud mööda tuba laiali. Ja siit tulebki taaskord sisse see, et sa... lähened loogiliselt situatsioonidele, mida ei saa alati loogikaga lahendada. Ei, no selles mõttes, et sinu arvates on see loogiline, et proportsionaalsus on nagu... Lähened subjektiivselt olukorrale ja arvad, et sinu subjektiivsus on objektiivne. Mina küll ei ütleks niimoodi, et siin peab hakkama vaatama mingisugust nagu kaaluma, oi, kas see oli ikka nii vägivaldne, et kas see oli... Sa oled inimene, sa lähed sisse, vaatad, et su kuulid isa on maha lastud mingisuguse teise mehe poolt ja sa oled lihtsalt vihane. Ma ei tea, kes on niivõrd kalkuleeriv, et hakkaks siin kaaluma mingisugust vägivaldsuse verisuse. Sa teed plussid ja miinuste tabeli omale. Ja sa tõmbad kalendris ristiks ja vaatad, okei, täna ma tunnen natukene vähem kättemaksu himu. Võib-olla osad inimesed on, tundub on ju, et nagu praktiline näide näitab, et ongi, mina ei oleks, ma arvan. Ja ma arvan, et enamik inimesi ausalt öeldes ka. Kõige ole üks olukorras olnud lihtsalt. Mina olen see kommenteeri, on olnud üks olukorras, kus tema isa lastakse maha selle pärast. Mina arvan puhtalt, et see, mida tegelased tegid lastavas kahes, on inimlik käitumine. See on okei, jah, võibolla see on utreeritud inimlik käitumine. Et tõesti, et enamik meist võibolla ei läheks mingi eriti sellises eriti ohtlikus maailmas, nagu on te lastavas kaks mingi mööda Ameerikat ringi rändama, et võib olla leida üles mingi üks mees ja ta võib olla ära tappa. See on muidugi selline draama nimel tehtud asja on ju, aga võimalusel ma arvan sellises maailmas, kus seadused ei kehti, ma arvan, et need päästikule vajutaks päris paljusid inimesed tegelikult. No Last of Us 2 on hästi paljuski, räägib ka kinnisideest ja sellest, mis inimesega teeb. Nagu ilmselgelt Abil oli kinnisidee, et ta treenis enda keha mõrvarelvaks põhimõtteliselt ja tal oli väga palju aega, et see kinnisidee süveneks aastate jooksul. Et kui me hakkame nagu kaalukausile panema, siis Ellil oli põhimõtteliselt, mis ta oli nagu mingi kuu aega lihtsalt...
mõtles selle peale , Abby mõtles siin 4 aastat , no ma ei tea , no võib-olla on nagu mõnel , mõnel rohkem seda , seda kangekaelsust ja pealehakkamist . Abby puhul ju asi on selles , et noh , ta ei teadnud ju , kes Ellie on , et Ellie oli sealsamas , kui Joel tapeti ära , aga mulle tundub , et Abby ei teadnud , et see on seesama tüdruk , kes seal operatsiooni taga oli , mulle jäi küll mulje . ja tõenäoliselt jah . Ja noh , mis sa siis Abby silmades nagu , läbi Abby silmade näed , et sul isa läheb opi tegema , ühel hetkel sul on enamik inimesi , keda sa tead , on maha lastud , isa on maha lastud , see mees , kes su isa maha lasi koos selle tüdrukuga , on kadunud ja ongi kõik , see on kõik , mida sa tead , sul lihtsalt ühtäkki su elu on lihtsalt täiesti kildudeks . Ja nagu miks sa ei peaks tundma ennast nagu väga-väga pettunult ja väga haavunult ja väga vihaselt , et ma arvan , et paljud inimesed tunneksid . Siin ei ole väga mingisugust nagu ratsionaalsust , et see , mis häbiga juhtus , ei ole ju ka ratsionaalne , see lihtsalt juhtus väga äkki ja nii ongi . Et ma arvan , et noh , see häbi , nagu see jah , nagu Sten ütles , see kinnisidee , see viha , et ma ei ütle , et kõik inimesed tema olukorras tunneksid samamoodi , aga ma saan aru , miks inimene võib nii tunda . Vot . Häbi esimene päev möödub sellega , et täiesti perses . VLF lihtsalt koguneb kokku , nad kõigepealt lähevad Manniga , kes on siuke über chill vend , Manni ja Melliga lähevad patrullima või noh , õigemini tegelikult peavad lihtsalt teise baasi minema , aga no sellest saab veits vägivaldsem seiklus . Skaarid satuvad neile peale , sest nad möllavad sellega Mel teeb enda suure raseda kõhuga mingi fantastilist akrobaatikat lihtsalt vahepeal ronib mingi ülipeenetel metalltaladel ja asjadel , täiesti amazing . Ma ei tea , et kuidas ta nagu enda kõhu üldse nagu kuskilt üle ääre saab , kui ta kuskile kõrgele seina peale ronib , aga nagu see selleks , see on videomäng . tõmbab sisse jah . Üks asi , mida sellega teha ei saa lihtsalt . see on videomäng . jah , see on videomäng , jah . oh Jeesus . klipib läbi lihtsalt . jah . Ühesõnaga , nad natukene madistavad skaaridega , siis nad jõuavad sinna hotelli minu meelest , kus nad alguses on . Ja siis sealt tõmmatakse hiljem minema . Seal kohtame esimest korda Isaacit , enne veel , kui me Isaaci juurde jõuame , Nora ütleb , et kuule , et Owen ei ole tagasi tulnud , räägib Abile , et tuleb välja , et ta on mingi ühe meie sõbra maha lasknud mingi tüli käigus , et nüüd me ei tea , kus Owen on . Ta , kohtame Isaacit , Isaac ütleb , et jaa , kuule , et siin hästi palju sõdureid on sellepärast , et me läheme nüüd skaaridega sõtta . Mul on nagu suhteliselt siiber , me teeme nagu nad pihuks ja põrmuks , siis tuleb rahuga meie maa peale . Sina , Abby , ja sina , Manny , teie nagu juhite seda pealetungi . Abby ütleb , et kuule , aga jaa , väga , väga tuus , aga et mis värk Oweniga on , et kus Owen on , et kas me läheme teda otsima ? Isaac ütleb , et ei lähe , Abby ütleb , et okei , ja siis läheb ise otsima . Salaja, jah. Mm-hmm. Millega ta siis saab VLF-i nii-öelda viha omale kraesse . jah , põhimõtteliselt , et Isaac kuulutab ta desertööriks . Ja siis otsingu käigus satub Abby Scaride vangi . Siis tuleb see treiler , mida me nägime . siis tuleb see , jah . Paris Game Show treiler , kus ta kõlgub pimedas metsas nööri otsas ja keegi hakkab kohe-kohe teda noaga torkima , aga siis tuleb Lev ja siis tuleb kõigepealt Yara leitakse , miskipärast see nagu katkestab selle rituaali siis hakatakse hoopis Yara kätt puruks peksma , mis on väga kuradi brutaalne ja siis tuleb pimedusest , tuleb Lev , tõmbab noolega kõik need skaarid maha , pluss siis Abby kägistab ühe oma jalgadega ära ja siis lõigatakse ta siis jah , Yara ja Lev , Yara ütleb Levile , et kuule , et aita ta maha ja ja et ta aitas meid ja siis põgenetakse koos akvaariumisse . Minu arust see põgenemine on päris hästi tehtud , see oli pingeline . Tähendab , koos ei põgene , noh , tähendab , põgenetakse , aga nad jäävad ju sinna see on järgmisel päeval , jah . et see , kuidas sa läbi selle pimeda metsa jooksed ja mul läksid , mul elud läksid ikka nagu üks löök oli puudu , et ma saaksin surma seal nende paganama , mis need olid , need jälle need hiilivad zombid seal . täitsa võimalik . Stalkerid . Stalkerid , jah , ja siis seal oli ju see , vaata , maja koht oli , kus sa jääd üksi , nemad lähevad , ütlevad , me läheme sul nüüd otsime , kuidas ust lahti saada . See oli nii pingeline , oh jees . See oli nagu vist koht , kus ma esimest korda nagu hakkasin juba vaikselt rohkem
ropendama, et nagu... Seal oli ja 200 suur tüüpi ajavad siin taga. Kui no need jääd. Plus siis ju mingi no, sitaks ju neid stalkereid ja muid asju. Sa pidi seal ellu jääma lihtsalt ja mõtlema, et mis nüüd saab, et kas ma nagu, kas mulle jääb neid kahe silma vahel, et kas ma saab, kas ma, am I not seeing something obvious, kas ma välja saan. Ma lõpus lihtsalt jooksin ringi selle ja siis nad lõpuks tulid, et oh jumal, tänad. Ja see time gate, et see koht või ma sain siin ka mitu korda pidin reloadimas. Mõtlesin ka, et okei, ma jah, ma sain nagu mitu korda surma. Mõtlesin, et okei, ma googeldan, et see mängul väljas veel üks kõlli. See on kõige raske element selle juures. Et jah, aga lõpuks kuidagi moodi istud seal ära ja siis nad jah, päästavad seal ära. Sa oleks võid ikka googelda sellepärast, et see mäng tekis. Jah, no jah. Jah. Ühesõnaga jah, nad möllavad seal majas, siis jõuavad sinna trailer parki või mis iganes, kuhu Jaara ja Lev jäävad. Ta vist tõmbab sellel... Jaaral tõmbab käe paika ja, uuesti. Põhimõtteliselt üritab aidata ja siis äbi läheb ise akvaariumisse sinna. See oli jah, siukene huvitav koht, et nagu, et ta jätab nagu maha sinna. Et ongi, et lihtsalt, et nagu, et me ei ole kuidagi mulle seotud, me aitasime üksteist selles ühes kindlas olukorras ja nagu see, mis teist saab edasi, on puhtalt teie enda teha. Minu arust nagu see oli nagu sellesse maailma nagu väga hästi sobitub moment, et mul on oma asjade, mida teha, teil on siit olukord, see ei puuduta mind, ma lähen minema. Muidugi hiljem nagu see muutub, aga noh, teatud asjade käigus. See oli natuke, jah, see nagu see seksi seen, see oli nagu natuke veider, et nagu, ma ei tea, ma nagu ei arvanud, et see tuleb ja minu arust see ei sobinud nagu väga sellesse konteksti. Aga see, kuidas Owen äbit rautas, see ikka nagu tuli puhtas südamest. Ei no muidugi nad olid nagu varem olnud, on ju noh, romantiliselt seotud, on ju ja eks nagu no, kuigi Owen oli selle Melliga koos selle siukene post-apokalypto Degrassi High, on ju, aga siis ta ikkagi nagu armastas seda äbit ja seemet peab ju jagama. Okei, okay. ja noh, ma ei tea, minu arust nagu see, et nagu näitamaks seda, et nad on, et Owen armastab Abbott ja Tabby nagu ka Owenist päris pohku ei ole, et nagu seda oleks võinud nagu kuidagi moodi nagu teisit näidata. No, see võid nagu, lilli viia ühteine teisele. Jah, kummi karbiga on ju midagi. Ei, lihtsalt nagu ma ei tea, see kuidagi väga äkki ja kuidagi, ma ei tea, minu arust ei sobinud väga narratiivi, see, et nad seal lihtsalt nagu lambist seksima hukkusid. No see ei olnud nagu vajalik küll. Vägivaldsed ka veel, sest ju Abbott vist algul läks ju Owenile kallale, siis lihtsalt nagu järsku oli nagu äbis riidud seljast. Ma olen nagu roomanud läbi muda, mind on mingi mõrvatud, tapetud, tükatud. Ma haisen päeva nagu reaalt need loom lihtsalt. nagu, lähme, teeme. Yeah. No see oli lihtsalt see situatsioon, et kuule, et mul on täna nagu ilgelt sit päeva olnud. Pinge langus, palun. See on jällegi nagu sükkene moment, kus, mis sa oled parem ka mainunud, et see on nagu koht, kus me mingi üritame rakendada, võibolla mulle tundub mingisugust nagu subjektiivset loogikat ja näha seda objektiivsena, et no tegelikult ja see, mis juhtus minu arust, ei ole nagu kõige võibolla, see ei ole see, kuidas mina oleksin game directorina selle olukorra lähendanud, aga ma jällegi nagu ma saan aru, miks need tegelased võiksid teha sellised asju, nagu nad tegid, et nagu see ei ole halb, aga lihtsalt minu silmis mitte kõige optimaalsem on vist see, mida ma tahan öelda. See on see koha, mis on mängus välja lõigata, see nagu ei muuda mängu. See on koht, mida tahaks unustada. See kuidagi muutus. See oli ka üks koht, mis muutus säilimaks. Moodi settingutes, et nagu et see koht. Lihtsalt tõmba kaamera välja näite, kuidas paat rapub. Minu jaoks oligi see vägivald on jumal okei, see on mängus vaatab mingi soolikad lastes välja. See on okei, vaata, aga seks, silma tõmban piiri. It's the American way. Seal pigem oli nagu see, et see, kuidas see käsi puruks löödi seal skaaride juures ja see seksistseen ja asjad nagu, need olid siuksed asjad, mis juba vahepeal nagu mulle hakkasid veits üle võllimine. Ja minu arust see käe purustamine, see nagu käis minu arust seda mängu üldiselt maatikaga kokku, see on vägivalda mäng, see on brutaalne maailm. Aga lihtsalt see oli nii võigas vaadata. Minust nagu ja seda kõndlasti, nagu enamiks selle mängu takedown näitekski. Enne kui sa nagu Elli selle stealth takedowni ära nii-öelda, ma ei tea, updated, upgraded, siis ta nagu hakkab seda kiiremini tegema, aga enne seda, kui ta seda nagu algupärast versiooni teeb, see on nii pikk ja nii brutaalselt saeb läbi selle keri lihtsalt, nagu karm. Aga minu arust see seksi see, nagu sa Margus ütles, et sa võid selle mängust välja võtta, mitte midagi muutu. Et nagu see point jääb samaks täpselt. See oli küll metsing. Selle animatsiooni kohtas põhimõtteliselt see on nagu selline loogiline progress, nagu ikka alustad millegi uuega, siis see võtab natuke alguses, natuke rohkem aega ja siis
mida rohkem seda kasutad, seda vilunumaks sa muutud. Ma arvan, et Exceli enda nuga teritas ka võibolla veits rohkem ja äbi oli nagu nii siuke vähe rohkem musklist jõruk, et jaksas seda kaela kiiremini seda siis ära murta. Rääkides korra natukene mängumehaanikatest, siis et ilmselgelt narratiivsetel põhjustel oli esimest korda äbiga mängides selline tunne, et ei taha nagu väga. Mm-hmm. Ja siis teine asja oli see, et miks ma pean kõike jälle nullist alustama? Jaa, see käis mulle küll räägi. Väga hea point minu arust, et see oli esimene mõte, et uus tegelane väga äge, kas ma tõesti pean hakkama nagu nullist üles ehitama uuesti. Et nagu puhtalt teha, see on selline nagu ludonarratiiv ja dissonants, et see on loo mõttes äge asi, aga mehaaniliselt nagu Ta on fucking aastaid VLF-is olnud, kuidas ta ei tea neid asju, mida ta kuredi tee jooksul õpib. Ma hakkasin ka just seda sama asja võtma, et ta nagu sama aegu Elli nagu tegi kõik neid sama asju, mida tema nagu tegi, eks ju, oma loo ajal. Siis nagu Abby ei saanud ju tervesel ajal lihtsalt mingi püstolega tulistada nagu kõik. No Abby oli ju reaalselt õppinud tapama siin. Elli oli lihtsalt tüdruk, kes üritas ellu jääda. Minu arust lõppude lõpuks, kuigi ma alguses mõtlesin, et see saab olema nagu tüütu, siis minu arust lõppude lõpuks see tegelikult ei olnud nii väga tüütu. See nagu käis minu arust nagu kuidagi nagu võib-olla äkki kiiremini ja lihtsamini. Et ma ei tea, minu arust... Alguses tundus küll, et see läheb nagu veits kiiremini. See võib-olla peitis või no jättis sellise võltsi lootus, et äkki see saab kiiresti läbi. Ma nagu ei lootnud, et see läbi saab. Ma nagu ei lootnud, et jumala eest lõpetame nüüd läbiga mängime seda, seda ma ei lootnud. Ma lihtsalt nagu puhtalt see, et sa nagu said neid uusi võimeid ja asju nii kiiresti, mulle jätis mulle, et nagu mehaaniliselt just see, nagu see progress, et see osa saab olema lühike. Et, aga tegelikult see oli sama pikku Eli esimene, natuke lühemist, aga sama pikku umbes. Aga ei, no ma mõtlen, nagu, kas ma seda otsalt lootsin, nagu esimese nagu emotsiooni põhjal oli küll selline, et, kõret, et let's make it fast siis vähemalt. Aga mida lugu edasi läks ja mida rohkem äbiga mängisin, siis mõtlesin, et vau, äbi on fucking cool. Mulle ei tõttu sama mulle. Ta oli, jah, ta oli tugev tegelane. Ta oli, jah, võrreldes sellega, et ta on uus tegelane, nagu täiesti uus. Oli ta, jah, sõnud selles mõttes, oli ta nagu hästi nagu mõnest ellu toodud, et tal oli nagu põhjendatud kõik, miks ta teeb asju, miks ta selline on ja Laura Bailey mängis seda väga hästi ka, väga hästi. Peale kuuma seksi jäävad Abby Owen magama, Abby näeb unes, kuidas ta isa ära sureb jälle või midagi saarast. Siis ta näeb neid lapsi ka, et nad on ohus. Täitsa võimalik, jah. Sellepärast ta ju tagasi läks. Ja järgmisel hommikul tekivad süümepiinad ja ta läheb tagasi Jaara ja Levi juurde. Enne seda ta saab mainida, miks Owen üldse VLF-ist nahad tegi, oli see, et ta sai lõpuks aru, et skaarid on ka inimesed. Just. No, siis vist oligi ju see... Ta on mingi vanema mehe nii-öelda tapmine, siis see sõber ütles, et kuule, et tavai, et tee seda ja siis läks rüseluseks, siis ta kogemata tulistas enda sõpru, seda VLF-i sõpru. No ma seal oli, jäi mulle, et seal oli ikka nagu varem ka juba kahtlusel, et no... Jah, et kaua me siin niidame maha. Seal oli ju see asja, et see akvaarium oli ju mingi pere oma ja siis perest vist lapsed ja ema läksid ju skaaridest ära. See kiri oli seal päris karm, mis lisale jäeti, et sa oled mingi nõrk ja tossike ja me lähme minema ja kui sa, mis sellel oli vist kirjas, kui sa lõpuks oma tugitoolist püsti tõused ja nagu meheks saad, siis nagu ma ei tea, tule meile järgi või midagi. Vend oli tugitooli ära surnud. Jah, just täpselt. See oli päris out of spite. See oli see, et no kui ma siis olen selline, eks ma siis suren. Traagiline. Aga ma ei tea, mis sa nagu sellest arvad, et täbi nagu nüüd nii äkki meelt muudis ja tagasi läks. Kuidas nagu need Levi ja selle Jaara juurde tagasi oli Jaara. Ma ei tea, kas nagu, mina tundsin küll, aga natuke siin sellest hetke, et noh, ma ei tea, kas ta teeks seda. Minu mõelest nagu arvestas nagu äbi nagu psühholoogilist olukorda, eks. Ja kuna ta nägigi neid unenägulised asju, siis minu mõelest on nagu täiesti loogiline, et ta just nagu ka oma emotsioonide sellest nagu väikest asjade najal nagu teeb sellest valikuid. Et eriti kuna ta ei ole just nagu, no arvest seda, mida ta läbi elanud, ta ei ole peast just kõige nagu ratsionaalsem inimene. Ja ta lihtsalt nagu ongi ajendatud poolt sellest nagu kohati nagu sellest hetke nagu asjad. Okay. Nagu see... sellest bipolaarne kohati. Yeah. No sellega mina päris nõusi oleks. Aga ma arvan jah, et ja noh, see jällegi sellest moment, mida mina võib-olla niimoodi ise ei lahendaks, aga jällegi sellest saab nagu kind of aru saada, miks sa nagu läks tagasi nende serafaitide juurde, kuigi nagu noh, see ei oleks olnud nagu minu esimene
mõte , et ta nüüd kindlasti peab tagasi minema , et mulle tundus , et tal ei olnud nagu nende tegelastega tegelikult niivõrd suurt seost tekkinud , et et ta nagu ilmselgelt peab eluga trotsides minema tagasi neile järele , et hiljem see karakteriseeringuga , selle Levi ja Yara karakteriseeringuga , see nagu minu arust nagu tehti tasa , sest et nad olid tugevad tegelased minu arvates , aga esialgu ma küll mõtlesin , et noh , et noh , ma ei tea , miks no ta oli võibolla nagu esialgu natukene selline , et kuule , et Owen saab aru , et on nagu , et ei ole see , see tapmine on nagu veits mõttetu , et ma ei saa olla kehvem selles mõttes . Ja, no tal oli see ka , et lapsed ju olid nüüd siiski . no ja seda ka jah , et ta nagu mingi siuke , siuke ema instinkt lõi välja äkki . tõsi see , jah , võimalik , võimalik . no pluss see , et oligi see , et ju Scarid tegelikult ajasid ka ju neid lapsi taga ja siis see Yara ju käsi oli ju vigastatud . tõsi , jaa , okei . Muidugi mängumehaanika poole pealt oli päris üllatav vaadata , kuidas ühe käega Yara ronis väga , väga kiiresti ja väga sihuke akrobaatiline oli ta . jah , seda ikkagi nagu adresseeriti , et häbi küsis , et kas sa saad ja kas sul on võimalik ja siis ta ikka , no jah , oli küll võimalik . väga kiiresti . Watch me . ette nagu huvitav oli see , kus noh , järgmine sektsioon ju nagu ongi see , kus tuleb see Tommy snaipri sektsioon . see oli minu arust nagu väga äge , see oli . see oli tegelikult . kus nad laseb neid parkimismajas neid helisid , et zombid tuleksid välja sealt , see oli nagu muah , lihtsalt võrratu . aga , see , et kuidas nagu alguses see häbi siis jätab nagu , ta näeb seda snaiprit , kuuleb nüüd laske , jätab selle Yara sinna maha , onju . ja siis nad see oli vist isegi kolmas päev . Võimalik , äkki ma hüppan ette , aga ühesõnaga ühesõnaga jah , siis leiab üles selle Männi , oli vist Männi , ja siis lähevad koos , jooksevad selle pika tee lõppu . Lõpuks jõuavad selle Tommini mingi tõesti nagu mingi , ma ei tea , kilteras äkki , umbes , ja siis Yara on ka seal äkki ta lihtsalt lükkab selle Tommi sinna vette või oli kuidagi midagi niimoodi jaa , ma jõudsin kohale muideks et jah te jooksete siin kiltsa , kurat , siin on otse tee miks te seda ei võtnud ? Alt väga rahulik , ma ei saa , miks sa saad vedelist üles olnud , nagu siit see ilus promenaad läheb teisel päeval vist kõige suurem , mis mainimisväärt oli , oligi see , et ju teisel päeval haiglasse jaa , teisel päeval häbi läheb Yara ja Levi järgi , viib nad akvaariumisse Mel on meditsiini inimene , kes on ka nüüd sinna jõudnud ja siis ütleb , et kuule , et see käsi tuleb maha lõigata aga meil ei ole nagu neid ja neid asju neid on saadaval ainult haiglas , häbi ütleb davai , lähme haiglasse , Lev , lähme , sina tuled kaasa see oli karm päev see oli rets päev jah eriti boss oli isegi enne seda , kui sa jõuad sinna haiglasse , kus see Sky Road , see oli minu arust nagu päris see huvitav kontseptsioon , veits plotti breikiv too . jah , seal nagu hästi mugavalt on hästi palju kraanasid üksteise niimoodi küljes , et ja alati on nagu nii pilvine udune , et keegi ei näe . jaa , et sa saad pilvelõhkujate vahel kõndida , see on siis nii-öelda Scaride Away , Scaride tee , samal ajal siis õpid natuke Levi kohta , kes tema on ja mis on tema motivatsioonid ja taust ja miks Scarid neid taga ajavad . minu arust nagu eriti pingeline , kuigi lõppude lõpuks ei olnud nagu väga raske sektsioon , aga minu arust eriti pingeline oli see , kui nad kukuvad sealt kraana pealt alla sinna hotelli , sa käid läbi nende selle nagu megalt infested selle paganama kohas , et see oli nagu mega pingeline minu arust . see oli kõige retsim , ma vihkasin seda . see oli väga-väga-väga kahtlik . see oli väga hea in hindsight , aga oi plee , kuidas ma vihkasin seda . mul oli ärevus või kohe . jah , täpselt . kuna mulle kõrgust ei meeldi ka . isegi videomängudes . häbile ka ei meeldi ja siis iga kord , kui sa vaatad , siis tekib kerge vertiga efekt . jah , on , just . see oli . et see oli jah , karm . ja siis , kui nad lõpuks jõudsid sinna haiglasse , siis kui see häbi läks sinna alla sinna kurat morgidesse ja laboritesse hiilima , vot see oli ka siukene , süda lõppes niimoodi kurat kurku , et nagu see oli siukene ehte horror mängu efekt . see oli karm ikka , see oli väga karm , sa vaatad mingisugune raudselt mingi suur elukas elab siin ja alguses on kõik vaikne muidugi , mitte midagi ei liigu , onju . ma ikka alati see , kui paganama see listening moodiga kuulasin ringi , vaatasin , kes kuskil alati hiilisin ringi selle vähem enne läbi , et lihtsalt . aga see on see case , et sa ei saa sellele isegi kindel olla , sa vaatad , et okei, siin ei ole midagi , aga ma hiilin igaks juhuks , sellepärast et siin mängus on olnud absoluutselt liiga palju momente , kus mind on ehmatatud millegagi . ja siin on mingid vaenlased , keda sa ei näegi listening moodiga , onju , ja igaks juhuks kogu aeg kükitan . nagu selles mõttes see teine playthrough on nagu natukene
noh , ma ei tea , ütleks võib-olla nagu realistlikum . no ta on pingevabam . jah , just , et sa nagu , sa nagu realistlikult need tegelased kogu aeg ei ole nagu , nad ei kükita lihtsalt liikuda siin . ja sa nagu nüüd tead , et okei , ma tegelikult , ma ei pea siin kükitama mm-hmm. ja ma saan tegelikult liikuda siin . ta on selles mõttes pingevabam , aga see nagu näeb natuke loomulikum välja . siis ma saan aru , miks nagu häbil on jalalihased nagu palgid on ju , kui sa kükitad kogu aeg , siis no ees , muidugi . aga Elli on samas suhteliselt peenike , tema on kogu aeg kükakil . Sees ta ei aga see boss oli ikka päris pagana karm. See võttis ikka päris tükk aega , et aru saada , kuidas ta maha saada. No, seal oli lihtsalt midagi lihtsalt tühjenda kõike ja viska talle kõike. Seal oli 4 pipebombi ja paar kuul ja tüüp oli pikali. Jah, aga seal lõpuks tuli sealt mingi teine väiksem elukas välja, kellega aga, sa pidid kaklema. No see oli nagu siuke segmenteeritud boss fight, et see tuli nagu teises seksioonis juba, aga noh, ta oli juba siuke vähe lihtsam. Oli. Ta ei ole, ei ma ütleks, et oli raske. Ma tegin ta ära esimese korraga. Mm-hmm. Ma sain selles mängus küll surma, aga see ei olnud koht, kus ma sain surma. Aga ta oli lihtsalt siukene, ta oli jällegi siuke pingeline. Ta siuke hästi, hästi pinev oli. Ja see jooksmine enne seda oli nagu siuke oh fuck. No, mul oli vaat see, selleks momentiks häbiga olid nagu püstolitel kuulid otsas, et mul vist oligi see vaata relv, mis ühe lasuga ainult oli. Mm-hmm. mingi revolver või asi mm-hmm. et sellel mõned kuulid olid ja siis mul oli 4 pipebombi ja siis ma mõtlesin nagu fuck me, mul ei ole kuule, kuidas ma selle tüübi nagu maha võtan ja siis lihtsalt mõtlesin, okei, fuck it need pipebombid ja lihtsalt loopisin neid. Pipebomb on väga hea relv, selles mängus kõik nagu need AOE relvad on nagu väga head relvad, mm-hmm. et viskad mingi teli, see tulevad klikkerid kohale ja väike molotov või pipebomb mm-hmm. ja läheb. Aga jah, see haigla boss oli ikka korralikult, mitte väga raske, aga siukene korralik mm-hmm. pinge pundar. No, ta ei olegi raske, lihtsalt sa pead teadma, kuidas ta nagu võimalikult kiiresti maha võtta. Just, jah. Et kui sa seal kõik enda salved tühjaks lased, siis nagu on veits keerulisem selle tüübiga hakkama saada. Ja no tegelikult vähemalt normaali peal jällegi selles boss fight areenas oli tegelikult, see manti oli küll, seal oli olemas vahendid kuulide muu manti näol, et tema kakkama saada. Mind mulle on aega nagu süvenet ja sellesse küsib nagu mingi kast lihtsalt taga jääb. Jooksed suht ringi seda selle asja peale. Aga pärast oligi see, et aga siin olid asjad ja siin olid asjad, miks ma enne aga see oligi, vaata, ta ju mingi seksioon ju lasi selle väiksema tüübi ju lahti ka ja siis hakkas ju see ka veel siin lisaks taga ajama. Et sul oli nagu kaks tüüpi, kes selle väik kitsal alal nagu siin taga ajasid. Ma tahaks seda öelda, et absoluutselt ei meeldi, et Last of Us siis on bossi kaklused. Ei meeldi? Ei. Okay. Pigem tekitab nagu küsimus, et minu mis on nagu, kõikidesse mängudesse mingi see, boss fight nagu, vaja. Kui on mäng, kuhu ei sobi niivõrd stereotüüpilised videomängu elementid nagu bossi kaklus, siis on The Last of Us. Mulle ka tegelikult nagu, noh. Ta ei tunnud nagu midagi, mille pärast ma ütleks, et vau, seda mängu ma küll ei mängi. Või midagi, mille pärast ma nagu pool jäteks mängu, aga nad tundusid nagu kohati nagu out of place. Jah, nagu sellepärast, et seal on, ma ei tea, nagu see Resident Evil, jah, fuck yeah. See on yeah, nagu see naturaalne progressioon, eks ju, mis nagu radapidi see mäng nagu läheb ja siis sul tuleb nagu boss. Mm-hmm. mis nagu ei tundu nagu siukse žanri mängu jaoks ei tundu nagu jah, ta tundus tõesti siukene jah, väga videomängulik element kohas, kus seda võibolla pole vaja otseselt jah, seda küll ma, osad kohad olid nagu isegi minu arust mõistlikud näiteks see, kus sa pärast seda äbina peale pärast seda, kus siin peaga üles poodi pidi tamma varustuse tagasi saama selle naise käest minu arust see oli nagu aru saada miks nagu see on nagu raskem võitlus sul pole oma asju, sa pead tagasi saama et sul ongi raskem on ju. Aga jah, see suur elukas seal haiglas, et ta oli küll pingeline, aga ta oli siuke väga videomängulik. Ta võibolla poleks pidanud olema selline. Ja noh, selles suhtes ka, et see bossi võitlus oli nii-öelda faasideks jaotatud põhimõtteliselt, et nagu siukest... Wow, kas on Dark Souls? Jah, et siukest nagu... Pange, palun siia üks meeter ka veel pea kohale. Isegi äbi ja see Elli vaheline ju kaklus oli samamoodi nagu faasideks jaotatud, et seda ei ole vaja igas mängus. Äbi Eli vahel on kaklus oli jah selline noh jah oli ma polnud selle just see esimene võitlus kui nad teatris võitlevad et ma polnud selle kõige suurem fänn see viimane see, oli minu see viimane oli küll üli võitsem aga jah nagu konseptsioonina pigem meelisteks mitte bossiga kakleda ja mängudisain elementina võibolla tõesti sellesse mängu selline bossi võitlus kõige paremini ei sobi aga ma saan aru võibolla sa kakled selle kuridi suure tüübiga kellega äbi seal rusikat kokku paneb seal saare peal lõpus aga mingi kuridi Rat King kes on mingi lihtsalt suur bloob
kõikidest nendest koletistest, kes on kuradi Resident Evil'i sinna põrandale jäänud, ideede põrandale lihtsalt. Jah, hea point. Oh, Jeesus. Haiglast käisime ära. Kolmandas päevast põhimõtteliselt rääkisime ka, jah. Möllatakse seal snaipriga ja... No see oli ja... vist kõige kolmandas oli ju see skaarid ja see küla. Jaa, kolmanda päeva see motivatsioon äbil on see, et Lev põgeneb, läheb sinna Seraphite'ide saarele sellepärast, et kuigi tema kommuun on ta hüljanud, kuna... Kuna ta on transseksuaal, jah, siis ta loodab enda ema armastusele. No ta läheb oma ema väest, ühesõnaga, ta põhimõtteliselt läheb oma emale järgi minna, kuna ta on laps ja laps tarvitab toimasid. Nad karsid vist seda, et need skaarid teevad emaga midagi, kuna ema on nii-öelda vastutav nende laste tegude. Just seda ka on ju. Mm-hmm. Siin on jällegi minu arust nagu see koht, kus see varasem etteloetud hinnavaatluse kommentaar nagu natukene kukub põlvili. Et noh, jällegi siin saaks ju vaielda, et no jaa, okei, me oleme sealt saarepealt ära saanud ja loogiline, ratsionaalne mõtlemine ütleks, et kui me läheme sinna tagasi, siis me tõenäoliselt saad tagasi enam ei tule ja et see on väga ohtlik ja kõike. Aga ei, no inimene on emotsionaalne elukas, et laps tahab oma ema päästa, laps armastab oma ema, on ju. Mm-hmm. Et ma võib-olla jah, et jällegi kõik selles olukorras ei käituks niimoodi, kõik ei läheks tagasi, aga ma saan aru, miks inimene võib tahta minna tagasi ja miks osad lähevad. Ja jah, ühesõnaga siis jah, häbi läheb järgi Levile sinna Seraphite'ide saarele. Mm-hmm. Ühtlasi samal ajal, kuna mitte ükski situatsioon ei saa eksisteerida vaakumis, VLF korraldab sissetungi Seraphite'ide saarele, panevad mingi pisikeste paadikestega sinna, nagu oleks teine maailma seda. Maha Beachi see vaade oli küll, et sa vist oledki isegi ju seal mingi kalju nuki peal, siis sa saad merele vaadata. Ja siis võitled ennast saaret läbi, kõigepealt rapid Seraphit ja siis avastad, et Levi ema ei olnud üldse vaimustuses sellest, et ta poeg naases ja ütles, et... No jah, tegelikult. Sest ta identiteet lõpkokkuvõttes. Nüüdses staadiumis. Ja noh, tema laps siis naases ja läks rüseluseks ja Lev tappis enda ema. Enese kaitseks. Ja siis äbi ja... Kas on mitte, et Lev ema taga ajad... No põhimõtteliselt jah, nagu noh, mitte nagu niimoodi vägivaltselt nagu äbi ja Elli teevad, aga ikkagi sõike kukkus lihtsalt ennast surnuks. Sümboolselt. Sest lükkas, jah. Ja siis äbi Jaara leiavad Levi, hakkavad põgenema saarelt. Jaara on juba selleks jääks surnud. Ei ole, sest selle põgenemise käigus satuvad nad VLF-i otsa ja Isaac'i otsa. Jaara tulistatakse, siis tuleb need kõik, Isaac tuleb vaatama, et äbi, mida sina siin teed? Äbi ütleb, et kuule, et lase mind minema, et nad ei ole selle asjaga seotud, ainu. Isaac ütleb, I don't think so. Paljastades taaskord seda, mida Allan ütles, et on tegelikult veits sõike bastard. Ja sel hetkel siis sõike, noh, järjekordne selline asi, mis juhtub, et Jaara ei ole veel totaalselt hinge heitnud, vaid tulistab Isaac, et ja siis läheb mingi, siis tuleb mingi see kuredi kaks tundi, siis tuleb see veits sõike multikalik situatsioon, kus kõik 20 ülejäänud VLF-i sõdurid võtavad oma relvad ja tulistavad Jaarat. No see on nagu sõike, see oli veits nagu sõike. See oli lamp. See oli veits natuke naljakas. Me oleme tegelikult tõelad lihtsalt. Sõike järjekordne kätte maksud. See oli jah, sõikene veits üle tehtud asi. Ja siis muidugi see, et Eli, äbi peab seal siis kõik ennast läbi rajuma VLF-idest ja... Ja kus nad otsivad teda seal laos, aga ikka üles selle ja sellest ühes põhjusest, kus ennast peisab. Ja põhimõtteliselt, jah. Aga siis äbi võitlebki veel VLF-idega ja Seraphite-idega ja nemad võitlevad seal oma vahel. Minu see oli väga efektiivne, kus juures see üks sektsioon, kus sa jõusid sinna bensiini jaama, kus sa hobuse said ennem seda, kus sa lähedki läbi, kus nad tõesti nagu võitlevad oma vahel ja see AI ja see nagu hiilid seal rohu sees ja üritad jääda märkamatuks ja seal tule alt, kus nad kõmmutavad seda roomad läbi rohu ja minu see oli nagu väga hästi tehtud. Mm-hmm. See oli see ka, et
kui sa võtsid Scarride mingi tüübi maha sealt isegi kõrvalt, et siis oligi see, et sa nägid, et sul nagu see AI korra vaatas, et mul see tüüp langes, aga noh, seal oligi nagu see, et see tüüp nagu ei mõelnud, et jaa, ma tean, et sina äbi oled seal põõsas ja sina tapsid, vaid oligi see, et inimesed arvas, et siis nagu sa ei kuulis. Ma küll tegin seda korduvalt, võtsin mingid vendasid maha, aga keegi ei reageerinud, sest noh, sõda ja värgid on ju. Jaa, et sul on nagu mitmest erinevast kohast, et sa ei saa väga keskenduda. Ja põhimõtteliselt lõppkokkuvõttes häbi ja Lev põgenevad paadiga, mitte keegi muidugi neid seal silla all ei näe, mis oli ka natuke veidi. Jah, ja see suuab minema lihtsalt vaikselt seal mere peal lihtsalt enam vähem. Ja siis nagu silla peal on nagu jõhkralt palju inimesi, kes nagu otseselt ei isegi võitle kellegagi lihtsalt nagu, et on... Ei, no nad võitlesid küll. Aga mitte nagu nii intensiivselt kui seal endises seksioonides. Ma nagu eeldaks, seal oli küll Madin käis, aga ma eeldaks, et vähemalt nagu mingi 1-2 inimest ikka mõtlevad, et okei, keegi on paadis, ma panen sinna poole paar raundi. Laske üks vibu, kas või nad paadi kõrvale, siis on veitsi usutavam. Jah, seda küll. Aga see enne just seda, kui nad põgenesid, siis minu arust see hobuse seksioon oli ka päris efektiivne, kui see läbi ratsutad. Üldse selle mängu nagu need driving seksioonid olid päris ägedad. See on väga tugevalt skripteeritud, aga nagu väga efektiivselt. See lihtsalt Jesse ja selle Elliga ka, kui nad selle auto ära varastasid, kui nad seal mingi venad hüppavad läbi akende sisse, see mingi kõmmud, et sõidad jõkke selle auto, aga see oli nagu siukene korralik siukene mõnus pulss ülesse. See oli veits siuke, et kõrat, et mul enne oli 2 kuuli, aga nüüd on mingi 300. See moment on veits, aga nagu muidu üldiselt, jah. Ja siis põhimõtteliselt põgenevad saarelt jõuavad tagasi akvaariumisse, kus Abby ja Lev leiavad Melli ja Oweni surnukehad, ühtlasi ka kaardi, mille Ellie sinna samasse põrandale maha pillas, kui ta üritas seda Tommy ja Joeli trikki teha. Ja Abby saab kiirelt aru, kus Ellie ja ülejäänud ennast peidavad ja siis läheb teatrisse. Kasutades seda kõredi kõrval tänava redelit esimene kord, kui ma läksin sinna, elektrit sisse lülitama, vaatasin, okei, siin on mingi redel, raudselt on see pärast mingi kasutuses. Ja siis tulebki häbi kasutab põhiline seda. On see, et nagu see moment oli ka veits imelik, et sa nagu, okei, sa oled küll nagu rahulikult seal üksi, aga sa jätad lihtsalt nagu muus ja sa jätad akna lahti kuskil ühes ruumis. Akna on poogen, sul on kõrredi full lights. Sul on vaenlasi täis linna, kes mõtled, kule, pimedas ikka viitsistada. Ja seda, et sulle väljast tuli põleb, on küll veidi veidere. Oleks siis mingi nagu zombisid puhtalt täis linna, aga ei, sul on nagu inimesed ka seal. Ja noh, Ellie oli ju varem ka, ta oli mingi teine, mingi üks neist päevades, kus ta läks välja, tal oli nagu nurga taga sattus juba võitlusesse mingi VLF-iga ju, et samas lähedal. See, et see põlev tuli oli küll nagu, noh, muidugi mängudisaini element on ju, näe, mine siia, tee seda on ju, aga jah, veidi. Hästi palju, mitte hästi palju, aga oli piisavalt neid kohti, kus sa võtad, et kuhu mine pean, ja sa näed, siin on kollane reiling, hüppame üle. Just. Aga jah, ühesõnaga jõuame tagasi sinna punkti, kus Elli pooleli jäi. Kus meil, jah, Elli lugu lõppes toona, Abby siis tapab Jesse, võtab Tommy nii-öelda pantvangi ja Elli tõstab käed ja siis läheb rüseluseks, Abby näiliselt tulistab Tommit pähe ja hakkab Elliga madistama, kes on siis nagu vahepeal haarab relva järgi. Ja siis on tulistab natuke selle istmete vahel ja lähevad lava taha, kus läheb hiilimisseksiooniks sellepärast, et Elli hakkab reitsilt pomme maha panema ja ringi jooksma seal toas. See oli veidike tüütuseksioonid. Veits oli küll ja siis mõtlesin, ma olin nagu suuke, et fuck, viimane bossi võitlus, see on nagu nii, see on nagu saab selle tehtud, siis on see lõpuks ameti läbi. Jah, just, aga jah, et see just see, et okei, läksin ründasin seda Ellit siis äbiga, nii lõin eest, kohe sain nuga, okei, tuli kirja, et sa pead tagant ründama, tõhisin näha, no okei, selge. Et see on nagu, jah, ta panime pomme maha kaduse ära selle vahepeal, et see oli jah, kuidagi selline veits. See oli see moment oli see, et mõtlesin, et ma olen nagu mingi 20 plus tundi seda mängu mänginud ja sa paned nagu nii juustuses ükse bossi võitluse. Ma nagu jah, sain aru nagu jällegi, miks seda tehti on ju, et mingi see peategelane versus peategelane on ju, stakes are high. Ja nagu veits olid ka, nagu ma tahtsin teada, nagu mis siis lõpus saab, nagu kes siis elab, kes sureb on ju. Ja noh, mängudisainilt oli küll siukene mitte kõige parem, et oleks saanud ka teisiti. Ja no lõpude lõpuks ikkagi noh, see nagu lahendas, et jah, et siis nagu Abby teeb Ellile pähe, murdis ta käe luuvist veel on ju. Midagi, peksis lihtsalt näkku hästi palju äkki. Ja minust murdis käe luuvara. Võib olla, ma ei tea.
vist jah , minu meelest midagi korralik nagu kraks käis ja Elli karjus seal ja no võibolla ja siis tuleb rase Tiina , kes saab ka kohe kiirelt molli ja Abby hakkab teda tapma . Elli karjub , et ei , ära tee seda , ta on rase . Abby ütleb , et väga hea . siis on nagu siuke võrdväärne payback sellepärast , et Mel oli ka rase . Ja siis ütleb Lev , aitab . Ja et kuule , et come on , tõmbab normiks ära , eks ju . ja siis Abby ütleb , et fine . Fine , mina võitsin . mina võitsin põhimõtteliselt jälle . Jäta mind rahule , et ma sind kunagi ei näeks . jaa , et jäta mind rahule , et kunagi ei näeks , et isegi peaksid sattuma silmapiirile , et siis sa oled nagu automaatselt surnud juba . Tulles tagasi korra selle bossi või võitluse juurde , siis mehaaniliselt mulle ka see ei meeldinud , aga mulle meeldis nagu see lõppkokkuvõttes , mulle meeldis see idee , et sa mängid Abina Elli vastu . See oli jõhkralt uus . See oli väga hea idee . just mehaanikas , jah , see oli kesine , aga idee oli mõnus . Edasi minu arust läks see järgmine sektsioon , oli minu arust kõige nõrgem sektsioon kogu mängu . See oli Red Dead Redemption 2 . jah , see oli jah . või esimene ka . see oli noh , esiteks jaa , et see , et nad lähevad siis nagu linnast ära ja siis nad elavad Tiina ja selle Titaga seal kuldsete väljade vahel , seal ilusas farmis , kus millegipärast , kui nagu sul see Jacksonis elatakse kõrgete müüride taga , siis nemad elavad seal laia lageda peal ühes majas . sul veits on traataed , jah . traattala on ümber , onju , aga no okei , peaasi , et ilus on . ja no siis ikka ma saaks aru , et see eksisteerib otse kohe siin Jacksoni kõrval , siinsamas seinte kõrval , aga see , ma ei tea , see tundub olevat kuskil karu perses kaugel . jah , et tõesti , et see oli jah , siukene , see ei olnud üldse loogiline . mul on siin terve kari lambaid , kes teevad häält . see on Beecher's Hope on selle kohe . jah , Beecher's Hope , jah , just . ja see oli , ma mõtlesin , et nagu noh , jällegi mitte olles lekker lugenud , et jumala eest , kas see mäng nagu tõesti lõpebki nii või ? ei saa ju . ja õnneks ei lõppenud . ma olin ka selleks momentiks , aa okei , nüüd põhimõtteliselt noh , teeme siis selle kohustusliku veel mingi pool tundi seda nagu taidla , mis seal majas ära , et paneme , siis saab mängu kinni panna . hakkab ehitama , kui muusika käib taga , naelu lööma rütmis sisse . ma nagu teadsin , et see ei ole nagu päris lõpp , aga mõtlesin , et no need sektsioonid , mis sellele järgnevad , need ei saa nii pikad olla , et ma ei tea , mingid hästi pisikesed jupid , kus sa teed paar sutsakat ära , aga ei . ühesõnaga , Viki järgi on aasta läinud mööda vahepeal . Elli ja Tiina elavad farmis , Tiina on enda lapse kätte saanud . Jesse Joel või Joel Jesse , ma ei tea , kumba pidi see käib . teevad hästi argiseid asju lähevad , istuvad traktori peal , Elli ja JJ siis , ja siis lähevad lambaid karjatama , nunnu sektsioon . ja siis , kui lambad on karjatatud , siis Ellil on räme PTSD attack seal kuradi kuuris , laudas näeb Joel'i verist nägu enda silme ees , vaimu silme ees , ja siis Tiina tuleb , ütleb , et kuule , et rahune maha , et kõik on hästi , kõik on okei . järgmisel päeval tuleb Tommy , hästi selline , noh , nägu on ilmselgelt fucked up sest ta on veits peksa saanud . ei , mitte peksa , sest ta sai kuuli literaali , ta lonkab ilmselgelt , see on nagu sest ta sai mitu kuuli jalga ja ta on jah , väga palju sai peksa seal . ta on füüsiliselt hästi palju kannatanud ja ilmselgelt maksis see kõik kätte ka muudes sektsioonides , Mariaga ei ole asjad hästi ja kuna , nagu me teada saame , siis Tommy on uuesti kättemaksulainel , et on viimased aasta aega üritanud taaskord siis Abbyt jälitada , nüüd tuleb ta Elli juurde , sellepärast et on saanud infokillukas , et Abby on Santa Barbaras , kuhu Owen tahtis minna alguses , sest seal on Firefly , seda ma unustasin mainida , igatahes Tommy ütleb , et kuule , et sina pead minema , sest mina ei saa , sest vaata mind ja Elli ütleb , et ei või noh , Elli ütleb , et kuule , et ma ei saa , Tiina ütleb , et tõmba nahku põhimõtteliselt , et mida fuck'i sa tuled siia tegema , et sa saad aru , et see ei ole mõistlik . Me oleme juba rahulikult karjatame oma lambaid ja sa tuled meid segama . jah , aga Ellile see ilmselgelt rahu ei anna , und ei tule ja siis öö keskel otsustab , et ei , jah , et ma pean siiski saama mingi closure , et ma pean selle teekonna ette võtma . just nagu see oli just tugev see , kus Elli lõpuks ära läks , et The Last of Us on alati
töötab kõige paremini siis , kui tegelased on , on sitapead . Et kui nad teevad isekaid asju , kui nad nagu lähtuvad emotsioonidest , et kui nad teevad sihuke üllas , sihukene noh , sihukene nagu tavapärase muina-muina , ütleme niimoodi , siis ma ei tea , et see nagu ei sobi sellesse mängu tihtipeale minu arust väga hästi , aga need tegelased on , see on noh , see disainilt on see lugu isekatest tegelastest ja Elli minu arust see , kuidas ta seal üritab nagu vaikselt minema hiilida ja kui sa veel loed tema päevikuid ka seal , et kuidas tal on need unehäired ja see post-traumatrauma häire , kuidas ta ei saa magada , ta ei saa süüa , ta on kinnisideed on ju kuidas ta siis vaikselt nagu arglikult üritab minema hiilida ja et lõpuks vahele jääb ja lihtsalt noh peab sellele Tiina seal otsa vaatama , et see on , see oli minu arust nagu väga hästi tehtud , see oli väga-väga hea . siin on muidugi see et, tõlgendamise küsimus , et kas , kas Elli usub , et Abby leidmine ja tema , noh , tõenäoline tapmine aitaks tal , aitaks seda , et tal neid nagu , neid attack'e no, enam ei tekiks või siis on lihtsalt see , et oh , lõpuks ometi on mul midagi teha , et mis lükkaks selle kuskile kaugemale riiulile , et ma keskendun millelegi muule . Ma ei tea , ma arvan , võib-olla seal on nagu osake äkki mõlemat , et noh , ma tõesti , see on nagu kahtlane , see on nagu väga flimsy öelda , et kui ma nüüd tapan selle inimese ära , siis mul on kõik korras . nojah , no see on selline ma ei usu , et ta seda usub . Haige inimese jutt . Aga jah , tal on nagu sa ise varem mainisid , tal on kinnisidee et see mäng on üks selle suur alustaladest on kinnisidee ja tal on ilmselgelt kinnisidee . No ta lihtsalt loodabki seda , et äkki ta siis saab nagu veits rahumajja oma selle nagu asjadega . Et äkki tõesti , et äkki kui seda inimest enam ei ole , äkki ma saan paremini magada , et no äkki noh , muidugi asi ei ole unes , on ju , äkki ma saan eksisteerida oma kehas ära selliselt , on ju . Et äkki mu elu muutub uuesti elatavaks . et kui ma teen seda ühte asja , äkki mul on halb sellepärast , et midagi on tegemata ja äkki see asi on see , mis on tegemata , on ju . Et jah , aga üldiselt see , kui ta läheb sinna Santa Barbarasse , siis minu arust see mängitav sektsioon oli tegelikult päris nagu äge . oli küll , jah , sest seal on nii-öelda oma grupeering , ma ei mäleta , kes need olid . aa , pole isegi mingid tüübid . Ja kellega ja selgub , et Abby on siis nende kätte vangi sattunud . no kui ta satub vangi mängitava sektsiooni käigus on ju . Ongi , et Elli lahkub siis Santa Barbarasse , järgmisena mängime Abby ja Abby'na nemad Leviga on jõudnud lõpuks sinna Santa Barbarasse , nad avastavad selle Firefly'de mingi punkri kus nad saavad kontakti nendega , mõtlevad , et oh jess , lõpuks ometi me oleme leidnud nagu nii-öelda uue kommuuni et oleme leidnud koha , et me peaks olema siin maailmas üksi oleme leidnud eesmärgi näiteks ja siis , kui nad mõtlevad , et oh , hakkame nüüd reisima nende poole lähevad sellest samast punkrist välja ja siis tulevadki need eel mainitud veidrad tüübid kes löövad kõigepealt löövad Levi teadvusetuks ja päris reitsilt niimoodi , et verd voolab natuke kõrvast välja ja siis löövad häbi nokki . aga see on huvitav , on tegelikult see , et mille peale ma varem ei mõelnudki , aga tegelikult , et Fireflyd on , nad on olemas , nad ikkagi eksisteerivad ja neid ei tõmmatud kuidagi seal , kui nad rääkisid raadios ja leidsid need Fireflyd üles , neid ei tõmmatud kuidagi mõni tillist , et need Fireflyd reaalselt eksisteerivad . et need ei tõmmatud lõksu kuidagi , et nad küsisid häbilt ju mingi väga isiklikke küsimusi , millele ta oskas vastata ja mis ilmselgelt tõid selle raadioinimese seas välja mingisuguse kindla tugeva reaktsiooni , on ju , äratundmisreaktsiooni . et nojah , et mul alguses nagu ekslikult jäi mulje , et see raadio teisel poolel oligi siis keegi nendest pahadest , kes kuidagi lõksu tõmbas , aga ei . et need on reaalsed Fireflyd , jah . kuigi see on ma ei tea , ka nagu veits sihuke küsitav , et nii-öelda Fireflyd kuidas ma ütlen , nende kus nad moraalselt asuvad , sellepärast et teises osas neid asetatakse päris kõrgele pjedestaalile näiliselt no jah , ma ei teagi , selles suhtes , et asetatakse või minu arust nendega tegeletakse üsnagi nagu minimaalselt , et sul on olemas mingisugune grupp , kellesse üks tegelane või hunnik tegelasi varem kuulus ja kes nagu otsivad selle grupiga uuesti seost ja noh , Abby ja Co olid ju osa nagu VLF-ist puhtalt sellepärast , et nende Firefly'de klikk löödi puruks nad lihtsalt jõudsid sinna läbi mingi elu keerdkäikud ühesõnaga onju . Aga nad ikkagi ju mängu jooksul nii-öelda meenutasid , et kui hea ja tore neil seal tegelikult oli . pluss siis oli vaata see Elli ja Joeli sektsioon muuseumis , mis lõppes nagu sellega , et kus on muuseumi seinal on suur graffitid Firefly logo ja mis seal all oli mingi negatiivne sõnum ühesõnaga , et oot , et nad mingid jobud ja see oli nagu siuke nukker tseen , et Elli mõtles , et aa nojah , tõsi , no Elli , ma arvan , mõtleski seda ju
sellepärast et nagu esimeses mängus Fireflyd üritasid tema elu päästa. Et tal on nendega, minu arust Ellil on nendega pigem positiivne seos. Mm. Et nii palju kui Elli teadis, siis nad üritasid leida läbi tema ravimit ja ei õnnestunud. See lihtsalt, et Elli, ma arvan, võibki neid näha positiivses valguses. Mm. Ja kuigi lihtsalt nagu mängile presenteeritakse ka seda lõpus, noh, selle menüü kaudu. Ja, no nii-öelda, et antakse loodust, jah, et Abby ja Lev jõudsid sinna enda sihtmärk, sihtpunkti. Ja, aga noh, jah, see on kõige väiksem seksioon. See on eeldus. Jah. Vahepeal on Ellie jõudnud sinna samasse, kus Abby ja Lev valid kuu aega hiljem küll vahepeal kõigepealt mõllab mingite zombidega ja siis see järel satub nende samade tüüpide lõksu ja saab ühtlasi ka vigastada sellepärast, et oi, siin on mingi terav oks kogemata, kui ma siin nüüri otsas kõlgun ja, et küll on unlucky, et see siin oli Just küll see oli nagu üsnagi efektiivne, kuidas ta selle, see oli lahe see, kuidas ta selle ühe, seal rippudes selle ühe kuti nagu maha võttis, lihtsalt nagu lükkas selle paganama selle zombi juurde. Nad võtsid ta maha ja siis hakkas see tüüp hakkas seda lükkama selle pärast, et ajad, sa ei taha, et ta sind hammustaks, on ju, ja see läbi, mul on savi nagu, sa ei taha, et sind hammustaks. See ja siis seal, see, ma ei tea, see lõpurelv, see silenceeriga relv veel, et see Seal oli see ka, et vaata, kui sa sinna villasse jõuad, siis on see, et vaata, seal on ju need klikkerid või asjad on ju sinna ketti pandud, et sa saad neid seal niimoodi lahti lasta. See oli huvitav nagu siukene veel uus mängumehaanika sinna lõppu. Ma kasutasin seda ka, see oli päris efektiivne tegelikult. Oli küll, jah. See oli päris uus. Ja mida me varem muidugi on rääkinud nagu erinevalt esimesest lastava, siis teises ju sai ka varasemates seksioonides sai neid klikkereid nii-öelda nende inimmaailmaste vastu äsitada. Jah. Et mitte küll väga paljus kohtades, aga sai. Mina sain niimoodi näiteks sellest koolijärgsest eeslinnast läbi. Äsitasin nad üks jäsega võitlema seal ja siis oli palju lihtsam. Aga jah, see lõpus oli päris äge, kuidas sa said hiilda juurde selle ketti lahti teha ja siis sa vaatad, kuidas keegi jookseb lihtsalt ja kuskil mingi märul hakkab pihte. Küll aga see lõpp oli minu arvast jällegi selline see villa osa, see kus sa pidid seal läbi hiilima erinevates seksioonidest ja need vaenlasid maha mõtma, keda oli väga palju. Mina läksin seal all guns blazing. Ma ütlesin hiilida. Sellepärast, et minu arvast nagu, puhtalt nagu mängu mehaanika mõttes oli see loogilisem, sellepärast, et see mäng on üles ehitatud põhimõtteliselt nagu, noh, ma ei tea, ütleme, kombat areenadena siis on ju, kus sa teed, mis on mingi ala, vaenlased, tähed uudelasse, uued vaenlased, ja kui ma läksin kuskil, mul lihtsalt endale käis nagu loogikele vastu, et aga kui ma hakkan nagu nüüd siin kõmmutama ja tulistama ja ma lähen läbi mingi ukse ja seal on vaenlased, kes nagu mitte midagi ei tea sellest. Ei kuule midagi, ei tea, on ju lihtsalt uus kombat areena ühesõnaga nii-öelda. See on videomäng. Siis see on jah, see mul, ma saan aru, et see on videomäng, aga see käis mulle nagu niivõrd loogikale vastu, et ma nagu mängisin seda mängu selle pärast teistmoodi. Okei. Et jah. Ma üritsin seal, aga siis kui ma sain aru, et palju seal neid nagu tüüpe juurde ja juurde tuleb, siis ma mõtlesin, et siis mul selleks hetkeks oli juba nagu nii pohku käest, ma olin vist selleks momentiks äkki mingi 9 tundi jutti mänginud, et noh, põhimõtteliselt ma olin nagu terve tööpäeva pikkuse päeva olin nagu mänginud, et ma nagu lihtsalt juba tahtsin, et see läbi saaks. Yeah. Mängisin ka niimoodi, viimane seksioon oli niimoodi, et mõtlesin, et et ma mängin täna lõpuni, et kell on veel nagu normaalne aeg, siis lõpetasin öösel kell 3 selle tõttu, ja sellepärast, et see mäng venis. Ta läks, ma ütleks, et ta nagu, mul see lõpp tegelikult noh, meeldis, mitte küll võibolla ta ei olnud küll nii efektiivne kui minust esimese osa finaal kuigi mulle The Last of Us kaks mänguna meeldis rohkem kui esimene siis minust finaal ei olnud nii efektiivne kui esimesel aga jah, see lõpp nagu tõesti see villa osa see oli ikka siukene tõsiselt nagu sa said aru, et nüüd on lõpp käes et siin vastasel on igal pool, neil on mingid turvised peaaitsmed, kõik asjad nii kui ma siit läbi saan, siis on lõpp käes mul hakkas nagu embargo hakkas kokku aega, kui otsa saame, sest okei, lähme lihtsalt, teeme ära murem läbi lihtsalt et jah no ja siis lõpus ongi Elli leiab Abby mererannast kõigepealt ta leiab need orjad, kelle ta vabastab kelle need annavad siis info ja need ütlevad, et jah, et Abby on mingi nädalaid olnud kuskil rannas risti peal ja nüüritanud põgeneda see oli see karistus, kannab karistust minu arust asi nagu, mis mulle, äkki ma mäletan valesti, aga minu arust asi, mis mulle selle orjade seeni puhul jäi silma on see, et äkki pean valesti mäletama, aga kas nad ei öelnud, et Abby on nakatada saanud? Ütlesid küll. Jah. Ütlesid küll, jah. Et Abby is infected. Jah. Et ta on nakatada saanud, jah. Minu arust ütlesid. Ma mõtlesin pärast seda, kui kredit lõpuks nagu rollima hakkas, mõtlesin, et nagu
kas ma mäletan valesti ? Nad ütlesidki , et ta sai infected ja sellepärast pandi ta sinna , et kuna ta veel üritas palju põgeneda ka , pandi ta sinna posti otsa lihtsalt surema . just . minu arust tõesti . ma nagu ei mäleta , aga ma mõtlesin , et nagu , see käis kuidagi nagu vestluse sees nagu korraks läbi ja siis plott liikus edasi , onju , sa lähed ka , ma nagu isegi ei mõelnud sellele nagu uuesti , kui ma mängisin , aga just pärast seda ma hakkasin küll mõtlema , et kurat , kas öeldi või öeldud või . Aga võib-olla siit tulebki tegelikult noh , kuna see oli vaata nii kiire moment , et võib-olla siit tulebki see välja , et tegelikult Abby on ka üks nendest , kes on nii-öelda kannab seda siis mis oleks nagu tohutult halb süžee liigutus minu arust , kui tema oleks nüüd ka äkki jaa , aga selles suhtes ongi , et kui ta oli juba nädalaid seal olnud ja ta oli nagu hammustada saanud , siis ta oleks ju pidanud teoreetiliselt muutuma ju selleks zombiks . oleks . ma ütlesin , et ma ei tea , see ei saa olla ometi , et jäeti sisse mingisugune nagu vana või kasutamata jäänud mingisugune vahevideo kõlks või lõik või miks nad üldse pidid selle stseeni salvestama , kui nad ei panin seda kasutada , sellepärast et see peaks süžeed muutma väga olulisel määral . Et sest minu meelest oligi see mingi , vist oli mingi blondi peaga mees veel , ütles , et jaa , Abby on seal , et she has been infected ja mingi posti otsa lükatud . või äkki see nagu , äkki see mees nagu lihtsalt oli , äkki see point oli selles , et see mees nagu arvas. Nagu täpselt ei teadnud , mis toimub , arvas , aga samas see oleks nagu süžeeliselt nii veider asi , mida mainida sellel hetkel , kui see ei ole tõsi . et nagu , et aga jah , ma nagu nime nagu tundub , et mäletan , et öeldi , et Abby on nakatada saanud . Et jah . sa võtsid praegu . ma võtsin jah , mul on see stseen lahti , sest ma ei mäleta absoluutselt sellist momenti . jaa , siis mõtlesin , et äkki mäletan valesti , jumala eest , et noh . aga kui te mõlemad ütlete , siis on nagu veits veider juba . ei , ma , nagu ei , ma selles suhtes , seal oli küll see infected'i teema oli noh , kontekstis , et kus see Abby on ja siis , et jah , et ta on üritanud põgeneda , et ta on nakatanud ja ta viidi sinna välja , sinna posti otsa surema randa ühesõnaga , onju . või siis on lihtsalt see , et see tüüp täpselt ei teadnud äkki , kes Abby on ja siis oli mingi suva juures , kes aga jällegi , selles ei , ta ütles selle peale , et nad tungivad sealt puurist välja ja siis Ellie küsib , kus Abby on , aga nemad näevad kõigepealt Ellie hammustas , ütleb Ellie , et on hammustatud . Saladus on lahendatud , Abby'ga on kõik korras , Abby'ga on kõik korras . Välja arvatud see , et ta on mingi nädalaid olnud seal posti otsas ja nüüd kõhnaks jäänud ja mingi juuksed pole enam Nad nägid Ellie uut hammustust . jaa , Ellie uut hammustust , jah . kus see Ellie uuesti hammustus ? see , kui nad , need orjatüübid tulid ja siis rippus selle , jaa . seda surus ja seda sinna . jaa , siis küll . jaa , see mingi palju rohkem . lahendatud . see oli 5 minutit tühja mõttetut teatrit , jaa , aga ei , selles suhtes lihtsalt see täpselt oli see nagu kuidagi jooksis sellel momendil niimoodi läbi , täpselt nagu Abby oleks hammustatud . Nad rääkisid Abbyst lihtsalt , jah ? jaa , nad rääkisid Abbyst . okei , ühesõnaga siis . Jah , Elli , Abbyga on kõik hästi , välja arvatud see , et Elli tahab temaga nüüd kaklema hakata , õigemini kõigepealt ta läheb , päästab Abby ja Levi sealt posti otsast ära , siis rannas on just kaks paati . Rannas on kaks paati , jah . Abby on korraks selline , et okei , lähme põgeneme koos , lähme kõik põgeneme koos ja siis nagu korraks ongi juba selline moment , et mõlemad võtavad enda paadi , Ellie paat on see , ja korraks on nagu selline moment ja siis äkitselt Ellile kerkib silmad ette taaskord Joel'i verine nägu , mistõttu siis ta ikkagi läheb sinna tagasi , kisub häbi tagasi ja ähvardab Levi tappa , kui ta ei kakle . täpselt , minu arust eriti efekt oli selle asja juures jah see , et Abby tegelikult , ta oli ilmselgelt nii väsinud , ta oli lihtsalt nagu murtud inimene lihtsalt , et nagu täiesti kontrast nagu 180 kraadi võrreldes sellega , mis ta varem oli , et siis täiesti murtud lihtsalt , et nagu lihtsalt lähme , et nagu me ilmselgelt we're not gonna fucking do this , onju . Et nagu lähme lihtsalt elame oma elu , onju , ja siis lihtsalt Ellie lihtsalt läheb ja lihtsalt ongi nagu lihtsalt ähvardab selle kuradi Levi ära tappa lihtsalt , et see oli nagu noh , järjekordne siukene väga halb liigutus Ellie poolt , mis nagu sellesse mängu sobib väga-väga hästi. Üks asi , mis mind nagu selle lõpuvõitluse puhul häiris , oli see , et arvestades , et Abby oli nagu nädalaid seal posti otsas olnud , ilmselt oli ta näljane , mis iganes , tal oli fucking palju jõudu , et temaga nagu kakelda . aga arvestades seda , milline härk ta on selles suhtes . ta oli ikkagi kõhnem ja . jaa , tõsi , oli kõhnem küll , jah . see lõpuvõitlus oli siukene väga nagu efektne ja efektiivne , aga verine jälle . aga minu arust nagu siin on see koht , kus lastevahel oleks võinud natuke rohkem julgust olla . et see , et need mõlemad tegelased lõpuks ellu jäävad , et noh , no jaa , Ellie surub häbi sinna vee alla , onju , lõppude lõpuks ikkagi noh , tundub , et ta saab aru ,
pärast seda kõike vägivalda ja brutaalsust, et siis ma ei tea, et noh, tegelikult sellel ei ole pointi vist. Läbi oligi neljanest saamust ja sellel kaks näppu. Sellel nagu pole pointi või ma ei tea, et noh, et mulle tundub, et nagu siin nagu kuidagi see aur sai otsa kohas, kus ei oleks pidanud otsa saama. Et nagu, et selleks, et selle mängu see kogu selle kogemuse, see punchline tõesti nagu kohale ei jõuaks. Oleks keegi pidanud lõpus ära surema. Mulle ei nagu mulle täpselt see, et see nagu lõpp oli võib-olla esialgu mõeldudki see, et Elli tapab Abby ära, aga et siis küsiti, kui on Neil, tahad kolmandat osa ka teha, tavai teeme ära. Et siis... Pigem ei. See ei ole üldse sellise fiiliga. Ta ei ole jah, minu arust sellise, kuigi noh, Druckmann on öelnud, et ta võib teha kolmand osa, mida ma üldse ei tahaks tegelikult näha. No, võtad seda kõige lõppu arvesse, siis no, no uksed on kindlasti rohkem lahti järele, kui nad olid pärast esimest osa. Ja pärast esimest osa tuli teine osa, nii et noh, jah. Aga jah, ma arvan, et üks nendest peategelastest oleks võinud ära surra puhtalt nagu selle emotsionaalse punchi mõttes ja ma arvan, et see oleks tegelikult võinud olla Elli. Et Elli oli nagu teinud, mulle tundub, et nagu nii palju nagu halastamatult valesid ja kohutavaid valikuid, mitte ainult nagu mängija silmis, vaid nagu tegelikult tema enda silmis ka. Mulle tundub, et no, kui sa loed tema päevikut ja vaatad selle, kuidas ta mängu jooksul käitub, et ta nagu üldse tegelikult ei meeldi see inimene, kelleks ta on saanud. Ta nagu ei saa ise endaga hakkama. Ja noh, põhjus, miks ta võib-olla neid unenägusid, et seda PTSD asja seal läbi elas on ka see, et noh, kõik need asjad, mida ta ise on teinud ju, et no, ta ise valis need valikud ja ta ise elas seda elu. Et noh, see oleks nagu mõnes mõttes olnud selline kuidagi nagu noh, sobiv lõpp nagu sellele tegelase loo kaarele, ma ütleks, kui Elli oleks selles olukorras saanud surma. Üldse nagu kogu sellele loole oleks ta siuke nagu viisakas lõpp on siis. Jah, just. Et põhimõtteliselt Elli oleks siis saanud nagu selle nii-öelda karistuse selle eest, et ta nagu läks veel nii-öelda torkima seda, mida ta poleks pidanud enam torkima minema. Just, ja ma ei tea, no siis äkki noh, veel võib-olla mingi äbi oleks ka saanud mingi vigastada nii palju, et nad mingi sõidavad sinna istub lõpuks paati ja sõidevad sinna merele ja sa näed, kuidas sa lõpuks seal mingi paati sa näeb kokku või jubena, vähem mingi tema sureb ka ära on ju midagi taalist on ju, et siis Lev jääb sinna põhimõtteliselt üksinda, et no ma ei tea, see oleks kuidagi nagu emotsionaalselt kuidagi, nagu ma ei tea, see oleks rohkem nagu finaali moodi olnud, et noh, see mis me saime, see oli küll siukene, see oli siukene bittersweet. Et selline, no, no, see oli läheb... suuke the friends we made along the way onju, et Elli läheb tagasi sinna majja, kui Tiina on muidugi läinud onju, see on see Jacksonville 10 minuti kaugusel onju, aga siis tulitab seal kitra mängida ja seda jalutab minema ja noh ja ongi siuke bittersweet ja jätab sulle siukse nagu kergelt nagu tühja tunde sisse, aga nagu mitte nagu sellisel moel tühja tunne, mis oli siis, kui sa lõpetsid esimese mängu. Et siis oli ikkagi see lõpus, see viimane seen, see okei, see ikka nagu toob kananaha judile, see nagu ihule selles võttes, see on nagu väga, väga, väga hea. Aga ta lähtavast kaks minust nagu see finaal, see kõige viimane protsent sellest loos kaotab nagu natuke oma momentumit. Jeesus Kristus. See oli mingi viies osaline. Aga lastabas kahe lõpp. Mind täidis ka niimoodi nagu külmaks, ütleme niimoodi. Ta nagu lõppes niimoodi, et nagu saapa paar oleks niimoodi pooleli seotud minu meelest. Et ta ei saanud nagu mingit punkti ega nagu isegi nagu koma ei olnud seal lõpus. Lause ei pooleli veidi nagu, et nagu midagi oleks, nagu misk oleks veinud teel. Sõna oleks nagu pooleli, mitte nagu lause või nagu sõna oleks pooleli. Kõike seda nagu tohutult brutaalsust, seda nagu ühe sõnumi tampimist kogu selle 30 tunni jooksul, see oleks võinud selle sõnumiga lõpuli minna ja nagu midagi kindlalt öelda, aga ta minu arust nagu andis selle võimalise käestada. Päike paistis ja ilma ei saa. Jah, et nagu... Ta on natuke võibolla liiga Hollywoodi happy endilik, isegi arvestades kõike seda, mis aset leidis, aga ma pean nentu, et mulle lõppe ääretult meeldis. Kogu see viimane seksioon Santa Barbara, see oli nagu see. Ma olin nagu enne seda, olin põhimõtteliselt, ma olin veits emotsionaalselt väsinud, ma mõtlesin, et okei, et oleme siin farmist, nagu tõmbame selle joone alla, aga siis kogu see lõppu osa tundus niivõrd värske ja ta tundus nagu kuidagi mingi asi oli seal juures, mis tundus teissugune ja piisavalt nagu motiveeriv, et need ülejäänud tunnid ka sinna veel lõpuni ära vantsida. Jah, see, et see Santa Barbara seal oli mulle ka väga meeldis, et see, et jumala eest, et sa seal farmise lõppenud, see oleks
ei . No tegelikult lõppes see farm . No jah , okei okay. . aga see Santa Barbara seal oli minu arust äge , aga lihtsalt see kõige viimane protsent , see viimane kaklus lõppes nii , nagu ta lõppes . nojah , aga ma arvan , et see oleks ka olnud täpselt samamoodi see , et me oleme harjunud nägema kedagi võitmas , et see on nagu sihuke , et eriti kui Abby oleks surnud , see oleks lihtsalt selline väga klišeeline , et jaa , et meie kangelane siiski võitis , et kui nad olekski mõlemad surma saanud , nagu vaata , et Abby , vaata , oli seal ju nädalaid ja ta oli kokku kuivanud inimesena , kui ta oleks pärast rüselust , vaata , kui asjad ka kuidas ta selle kauguses nagu horisondile lähedalt kokku vajub , ma ei tea , kas midagi taolist enam . aga mulle meeldis ka nagu selles mõttes , ta meeldis , et ta jäi lahtiseks , sellepärast et võib-olla iga lugu ei vajagi punkti . jaa , ei , nõus . See on jällegi muidugi , noh , minu arust ka see lõpp ei olnud halb . lihtsalt nagu ma jällegi mõtlen , kuidas seda võib-olla saaks nagu emotsionaalsemaks , paremaks muuta , nii , noh , parem on loll sõna , mida kasutada . aga lihtsalt , et mõjuvamaks . jah , mõjuvamaks , jah , kuidagi mõjusamaks . no et, ütleme samas seda , et see lõpp oli ikkagi nagu mingis mõttes nagu esimesel osal , et ta jäi nagu piisavalt selliseks , et sa saad nagu sinna juurde teha , aga samas ei ole vaja . jah , et ja tegelikult tõsi , et noh , muidugi me , miks me üldse seda juuksekarva lõhki ajame , on esimese osa pärast ju . et esimese osa mäletatakse nii soojalt ja toredalt ja hästi , on ju . et see , ja tegelikult no selle esimese osa lõpp täpselt ei olnud ka ju väga teistsugune . ta lihtsalt lõppes nagu , ongi poole sõna pealt ära põhimõtteliselt , nüüd on kõik . ja lihtsalt noh , teine osa teeb sama asja enam-vähem , natuke teistmoodi , aga võib-olla mitte nii efektiivselt , ma arvan . kuigi üldiselt , nagu ma ütlesin , mänguna teine osa meeldib mulle palju rohkem teine kui esimene . Lõppu veel siis see , et nagu me juba mainisime , siis Elli laseb Abby lahti , sest tal on väike järjekordne mälukilluke silme ees , seekord Joelist natukene soojemas võtmes kui siis , kui tema verine nägu , eks ole . Mis siis hiljem veelgi rohkem lahti mõtestatakse , Elli läheb siis ma ei tea , kui kaua seekord aega möödas , läheb tagasi farmi , kus Tiinat enam ei ole , kus on kõik asjad välja viidud , välja arvatud siis mingi Elli kraam , mis mingid muusikaplaadid, ja kitarr , seesama kitarr , mille siis Joel talle alguses kinkis ja Elli üritab seda mängida ja siis meenub talle viimane tseen Jacksonville'is õhtu enne seda , kui Joel ära suri peale seda pidu , mille treil , mis oli selle E3 treileris pikalt seal , kus Tiina ja Elli tantsisid ja suudlesid ja siis tuli üks tüüp , ütles , et nad on rõvedad lesbid . Ühesõnaga , et seen peale seda Elli läheb vihaselt Joeli juurde või noh , läheb Joeli juurde , ta ei ole nagu niimoodi , et huff and puff , aga ta on lihtsalt selline , et kuule , ma tulin rääkima , mingi sihuke raske vestlus on ees . Ütleb , et sa oled persevest . No enne räägid kohvist muidugi , järjekordselt antakse mõista , et seal on nagu kogu aeg see mingi tehingud käivad ja inimesed ei ole enam niivõrd kohutavad või noh , kõik inimesed ei ole niivõrd kohutavad postapokalüptilises maailmas . aga jah , Elli ei ole siiamaani andestanud Joelile seda , et Joel ta sealt haiglavoodist meelevaldselt välja rebis . ja aga ta tahaks talle andestada ja ta on nagu valmis lõpuks ometi selle sammu astuma , et järgmisel õhtul võiks olla filmiõhtu . jaa . mida mainitakse suht alguses . mida mainitakse alguses ka , jah . just see ongi täpselt see , et nagu mis teeb nagu selle niivõrd nagu efektiivseks , et ta ei anna tegelikult talle andeks . ta on nagu valmis üritama , nagu alustama seda protsessi , et ta üritab talle andeks anda , aga ta ei anna talle tegelikult andeks . ja no Elli jaoks nagu see on ka nagu näha , eriti nagu tema järgnevates tegudes , kui brutaalselt ja vägivaldselt ta seda kõike Joeli nii-öelda pärast teeb , et kuivõrd palju , kuivõrd raske isegi see tal oli tegelikult , et nagu et sa oled nagu täielik sitapea , sa võtsid mult ära võimaluse valida , sa võtsid inimkonnalt ära potentsiaalse võimaluse terveks saada , aga no ja ikkagi ma olen valmis võib-olla üritama sulle andeks anda . minu arust see on see nagu koht , kus see süžee tõsiselt nagu särab . et see asi ei ole mustvalge , et jah , ma annan sulle andeks , ei , ma ei anna sulle andeks , et noh , inimesed tegelikult ka ju töötavad päris niimoodi . et ja see oli minu arust väga-väga hästi tehtud ja minu arust oli väga-väga hea , et just see stseen oli jäetud täiesti lõppu , et see sobis sinna nagu kirstordile väga hästi . Ja siis peale mida Elli asetab kitarri akna alla ja jalutab minema . Ja siis tulevad tiitrid . kõik . ja siis tulevad tiitrid , jah . ja mina lasin Elli joosta ja
istusin ja mõtlesin kõige selle üle järgi, mis just ekraanil ajast leidis. Siin on üks positiivsem noot ka muidugi, või noh, positiivsem tõlgendus sellest lõpust, et kui meie nagu esmakordselt mängides arvame, et Elli on nagu põhimõtteliselt kõik kaotanud, et Tiina on minekud teinud ja maja tühjaks jätnud ja me ei tea, mis Ellist edasi saab, siis on nagu jäetud selline õlekõrs, ehk siis lähtutakse sellest, et Ellil ei ole enam enda varustus kaasas, tema sõrmed on paranenud ja tema käe ümber on see käevõru ehk talisman, mille Tiina talle Seattlis andis. Mille ta pärast seal farmis ta või kuskil tagasi andis. Jah, ja mida ta Santa Barbaras ei kannud. Jah, no jah, see on jah, selles mõttes hõlja, et siin on nagu võimalus nagu tõlgendada asju mängijale endale, et kuidas, kas see oli siis, noh, kas ta sai oma happy endingu või saanud, on ju, kas ta väärib seda või ei vääri seda, on ju, et mis üldse häbist sai. Siin on nagu jah, palju rohkem liikuvaid detaile lõpus, kui oli pärast esimest mängu, seda küll. Ja noh, ma ei tea, ma arvan, et sel korral on, et see need lahtiste osad on taotluslikud, et nad kindlasti mõtlevad praegu, võibolla on juba otsustanud isegi tegelikult selle, et tuleb veel. Et ja noh, võttes arvasse seda, kui kiiresti see mäng müüs, kui tohutul kiiresti see mäng müüs, siis ma oleks imestanud, kui ei tuleks veel. Et arvan, et tuleb. Võt. See oli The Last of Us 2. See oli pikk teekond. Isegi podcast oli. Mäng oli pikk ja podcast oli pikk. Aga no, siin on nagu veel nagu üks, nagu paar asja, mida ma lihtsalt tahaks nagu võibolla jah, inimestele öelda. See on vaba mikker. Sorry. Aga paar asja lihtsalt, et nagu see on Santa Barbara seksioon praegu. Silma, mis mul on jäänud silma nagu kas või nagu meie enda geeniuse kommentaar lugedes nagu minu arvustuse all on see, et inimesed kipuvad nagu ütlema ja arvama, et see, et meile kui arvustajatele, või et noh, ütleme, meie kui meedia esindajad, arvustajad, kes selle mängu mängisid, selles kirjutasid, et me oleme mingisugune teine liik, et nagu see mängija, kes arvustab seda mängu, et see elab kuskil teises universumis ja saab asjadest teistmoodi aru, et või sa oled kinni makstud. Kui see tavaline mängija, või sa oled kinni makstud. See on nagu üks põhjus, miks mina täna panin selga Ghost of Tsushima särgi ja mitte The Last of Us kahe särgi muide. Et näidata, et ma ei ole kinni makstud, kui olen, siis teise firma. aga jah, et ei ole, et mina olen täpselt samasugune inimene nagu sina või keegi teine, kes seda mängu mängib, et ma saan asjadest, ma näen neid samu asja, ma saan asjadest täpselt samamoodi aru või saan neist aru ja tulen täpselt sama mätta otsast, et ei ole vaja. Pigem ma ütleks seda, et võibolla me ei vaata seda mängu selle nagu hobuse klappidega, vaid me üritame seda mängu nagu laiemalt. No võibolla jah, võibolla on tõesti asi see, et kuna ma ei tea, mina kirjutan mängudest ja ma mängin need hästi palju ja siis ma mõtlen samal ajal nagu teiste mängude peale ka, kui ma mängin mingit ühte kindlalt mängu, võibolla asja on selles. Teiseks, The Last of Us 2 ei ole ma vähemalt minu poolt kuidagi moodi kõrgemalt hinnatud selle pärast, et siin on tegelased lesbid ja transseksuaalid. See on ka asi, mis tuleb kommentaariumist läbi. Ei ole, et okay. Elli ja meie kommentaariumis on seda mainitud küll okay. Ja välismaal ka väga, väga palju. Et nagu sa võid muuta Elli heteroseksuaaliks, sa võid muuta Tiina meheks ja sa võid muuta Levi noh, mitte transseksuaaliks ja see lugu ei muutu absoluutselt mitte mingil määral. Selle loo kõik kesksed piidid jäävad täpselt täppi pealt samaks. Et Levi puhul sa pead leidma mingi muu seksiooni. Levi puhul on siin tõesti võibolla suurem mõju, jah. Aga ikkagi no, kogu see, nagu see serafiitide ja veel Leffi ja see teema, nagu kogu see nagu minust loo nagu üldine pointi jääb ikkagi samaks, kui Lev ei oleks transseksuaal. Minu arvates. Ma võibolla ma eksin. No see aga, ei muudu sama jah, aga jah, ainult see kohtu saaregu. No see on jah, ainult Levi isiklikud need värgid. See nagu, on pisikesed seksioonid, kus nad neid jahivad. Et nagu mitte üheski arvustus, mida mina olen lugenud ja ka selles, mille minu isa kirjutasin, ei ole nagu mitte untsigi rolli mänginud tegelasse seksuaalne orientatsioon. See mängib selles loos ekstreemselt minimaalselt. See on pigem nagu lihtsalt siuke nagu... See on tore, et on. Et ja, saab ta, olla, et no, me saame teha need tegelased nagu esindama seksuaalseid orientatsioone või siis liikumisi, kes ei ole tihti osaks videomängudes, miks mitte seda teha selles suhtes? No selles suhtes ütleme ausalt, et kui ma sain teada, et Elli on lesbi, siis mul nagu reaktsioon oli siuke, et okei, tore. Ja, nagu selles suhtes, et ausalt, et täiesti pohuik, kas ta on lesbi või heter. just. See on nagu... See ei muuda tegelikult mitte midagi. No, eriti tundub mulle, et see lesbilisuse teema läks lahti just nagu selle teise mängu puhul, kuigi ju tuli välja aastaid tagasi, et Telli on lesbi. Et esimese mängu teel sees. Jah, just. Et milles... Jah, ma ei tea, see ei ole kuidagi moodi loo
osa , et ma saan , no võib-olla inimesi jah , ma ei tea , inimestele ei meeldi erinevad seksuaalsed organisatsioonid , on ju , okei , aga see ei mõjuta mitte kuidagi selle spetsiifilise mängu narratiivi , see ei ole osa sellest . täpselt sama , et kas oleks jätnud Uncharted 4 mängimata , kui oleks selgunud , et tegelikult Nathan Drake on gei . ma arvan , võib-olla paljud oleksid , ütleksid , ah , jälle mingi poliitiline meandering , et ei sobi , on ju . ma ei tea , mitte paljud , aga no osa . ma mõtlen nagu , kas sina ei oleks jätnud , see on nagu täiesti niisugune mõttetu jurm , mis nagu , mille üle hakata nagu , ei , ma ei mängi nüüd seda mängu . muide , kusjuures see häälnäitlejanna , kes mängis Abbott , mängis Uncharted 4-s Nadine Rossi , ta on väga-väga-väga-väga hea häälnäitlejanna , Laura Bailey , super , nii et jah  vot ja need olid minu 2 senti , mis ma tahtsin siia lõpu peale ära raiuda . selles mõttes 2 tükki . et ei ole mitte mingisugust , ma ei tea , jah , mulle meeldib see mäng ja mitte mingisugustel seksuaalsetel või ma ei tea , poliitilistel põhjustel . ja noh , on väga okei , kui see mäng nagu inimestele ei meeldi , aga ma arvan , et nagu teha mingisuguseid otsuseid selle põhjal , et kui Metacriticu arvustused lähevad lahti ja 15 minti hiljem on sellel mängul tuhandeid nagu nulli review'sid , siis võib-olla nagu see on koht , kus peaks hakkama natukene kriitilisemalt mõtlema . mis on nüüd hea , sellepärast et Ghost of Tsushima näiteks , nad panid selle praegu peale , et mingi , alles mingi paari päeva pärast peab saama Metacriticus arvustuse jätta sellele . just , mis ka võib-olla , ma ei tea , äkki muudab midagi , aga noh , ühesõnaga , et jaa , et kui see negatiivsuse noh , seda mängu ümbritse ja kogu see fiasko jah , just , on ju , see , ja need lekked muidugi tulid sellele väga suureks kahjuks , et see oli kohutav , ma ütlesin, et väga suureks kahjuks tuli , sellepärast tegemist on ikkagi nagu PlayStation nagu kõige kiiremini kõige enim müünud mängu . No see on lihtsalt rikkus , see rikkus lihtsalt paljude inimeste jaoks seal elama , sellepärast et mina sattusin ka , ma ka teadsin teatuid asju , mis seal mängus aset leiavad enne seda , kui ma mängima hakkasin , sellepärast et Twitteris mingid absoluutsed jobud lihtsalt jätavad mingi suvalise PlayStationi kommentaari alla , et jaa , et Joel sureb ja sa mängid mingi musklis naisega kuradi pool mängu . see on täiesti kohutav ja lihtsalt väga-väga põhiline ongi see , et okei , sa nagu loed seda leket , aga miks sa pead seda nagu hakkama igale poole mujale pasandama , sest on paljud inimesed , kes ei loe seda spetsiaalselt . sulle ei meeldi . teistel ei tohi ka meeldida . teistele ka ei tohi meeldida , jah . see on nagu täiesti niisugune mingi lambakarja . see on jah , väga niisugune lapsik , et noh , see jah , tekibki küsimus , et nagu , et noh , ma ei tea , kellele neid mänge siis nagu tehakse , et nagu sul on niisugune nagu mäng , mis üritab olla täiskasvanulik ja inimlik , ja rääkida mingisugustest tõsisematest teemadest , nagu on näiteks mõlematel aastapassid , siis et noh , kas siis tõesti nagu see on see mängijaskond , kellele neid mänge tehakse . ma arvan , et võib-olla aastapass 2 müüginumbrid näitavad seda , et inimestel ikkagi on huvi olemas ja inimesed on valmis seda raha maksma ja on valmis seda mängu mängima ise , ilma et selle nii-öelda kisakooliga kaasa minnakse , ma väga loodan , et see on niimoodi ja et see karjuv hulk on tegelikult lihtsalt väga , väga vali vähemus . No numbrid ei valeta lihtsalt . jah , just , seda küll , et ma väga loodan ja jällegi see ei tähenda seda , et ma pean , ütlen , et teile peab see mäng meeldima , ei pea , jumala eest , siin on kritiseerida kõvasti ja kui see loo tüüp , ülesehitus sulle ei meeldi , väga okei , aga nagu räägime sellest normaalselt , et et nii saab ju tegelikult ka . Davai , viimased mõtted Last of Us 2 kohta , positiivsed , negatiivsed ? positiivsed on küll , väga hea mäng . käib ka Harju keskmine ma teeks hea märkuse selle kohta et no troofide koha pealt et ma ei pea õnneks mängima seda mängu kõige raskem raskusse peale sest lastevast ühes see mis oli see mis see kõige raskem oli mingi on sure. earth või mingi siuke grounded ah, grounded see võis vittu minna siin mängus jumala puhul aga jah muidu väga hea mäng aga lihtsalt seda ümbritseb nii palju nagu paska liiga palju paska väga tohutult palju et nagu üldse ei taha olla Naughty Dogi töötajate rollis nagu üldse mitte eriti mõne häälnäitleja rollis kes nagu surmahoolis ja tema lapsed juba saavad ka ähvardatakse nagu ma ütlen kes sa oled inimesena sa saadad häälnäitlejale ja tema perekonnale surma ähvardada nagu mida sa teed sa olid häbi sure just nagu jah jah täpselt Laura Bailey ja tema Laura Bailey abikaasa Travis Willingham oli ka selles mängus nii et nad mõlemad tõenäoliselt saavad neil on noor laps mingi paari aastane vist ka nii et julgelt masendav elamus oli muidugi ja mitte et see oleks halb vahel mulle meeldib enda depressiivsuses marineerida selles suhtes et kõige naljakam on see et selle mängu puhul on pärast nagu läbitegemist on tekkinud nagu siuke
mängujärgne depressioon, mitte sellepärast, et see mäng nagu oleks, noh, mäng oli depressiivne, vaid lihtsalt see, et see mäng oli minu jaoks nii hea, et mul on nagu raske leida sellele võrdväärast mängu, mida nagu edasi mängida. Nõus, täiesti nõus. See on jah, üks põhjustest, miks me mõlemad, Martin ka vist alustas New Game Plusiga. No vaata, et see on nagu üldjuhul minu puhul seda ei ole. Üks viimane mäng, mida ma oleks kaalunud, seda oli Marvel Spider-Man muudel põhjustel. Aga üldiselt on jah, et kui see on mängus on New Game Plus, siis tore, see ei ole tavaliselt minu jaoks. Ma olen mängust jõgi Dark Soulsist nagu pead tegema. No, ma pole vist mitte üheski mängus varem teinud New Game Plus, aga siin ma hakkasin pihta ja teen lõpuni ka, ma arvan, ühel päeval. Ma olen ennem teinud Batmani, Sarkami mängudes New Game Plus, aga rohkem ka ei ole. Just. Et tõesti, et väga hea ja kui keegi ei ole veel mänginud ja on võimalus mängida, siis kindlasti mängige, et see on need inimesed ei kuule seda saadet. No võib-olla, aga kui juhtub kuulema, siis siin on terve süsee ja mida me selle kohta arvame. Jaa, õigus küll, jah. Ühesõnaga, kui sa valid kliksi selle videole ja millegi pärast oled hüpanud just siia kohta, siis mängi, väga hea. See on kindlasti üks nagu selle generatsiooni nendest mängudest, mida nagu PlayStationile omanik peab mängima tegelikult. See on järjekordselt on see mäng, et kui sa nagu kui sul keegi... oled juba PlayStation 4 ostnud, siis ei, selles suhtes isegi kui ei ole, et kui sul keegi küsib, et kas nagu tasub PlayStation neid osta ja mis nagu mängude pärast, siis oleks see nagu üks nendest kindlatest mängudest, et osta see PlayStation ainult selle mängu pärast ja see nagu juba teeb tasa selle, et see nagu konsooli osta oli nagu seda väärt. Jah, ma oleks nõus, mina ütleks, et see mäng võis konsoole müüa küll. No, isegi, no, kuigi tegelikult... selle mängu see special konsool nägi päris siit veel. No, nägi küll, ma pole ka selle väga fan. Mul on selle pult olemas, pult näeb okei veel. Okay. Konsool on... see osta pulti ja mängu. Ütleme niimoodi, et Sony puhul häirib mind kõige rohkem see, et isegi puldil on see, no see touchpadi osa. Miks sa pead mulle kirjutama, mis mängu oma see on? Ma ei taha seda sinna. Sest muidu sa ei tea. Mida ma vaatan? Mis pult see on? Täpselt see konsooliga oli see, nagu Star Warsi erimudeli effekt. Sul on sinna keskmise selle ribi peale või alumise osa peale kirjutatud The Last of Us 2. Ma tean, et ma ossin The Last of Us 2. Jaa, käigis on The Last of Us ühe remasteri. Jaa, no võt. Selle generatsiooni on mõlemal. See on nagu, milleks, sest isenes konsool on nagu tagasi hoidlik ja sõike nagu okei, aga lihtsalt ongi see silt on jälle sinna ette pannud, see on nagu, miks? Õnneks on mäng ise fantastiline. Sa ei pruugi looga nõustada, aga sa ei saa mööda vaadata sellest, et see on visuaalselt suurepärane, heliliselt, tehniliselt ja mänguliselt. Jaa. Dialoog, narratiiv. No narratiiv võib jätta. No narratiiv valmis küsimus. Narratiiv üle üldises mõttes on tegelikult siuke geneeriline postapokalüptiline. Lõppkokkutest on jah, veits siuke zombikas. Kus asja juhtub. Aga ütleme mängudisainiliselt see, et sa ikkagi mängid nagu kahe erineva tegelasega, kes üksteisele vastanduvad ja nagu puhtalt see, et seda teevad vähesed mängud, ma ütleks. No minu meelest ka see, et nagu esimese osa puhul kas või see, et see Ellie ja Joeli nagu see vaheline keemia on nagu nii reaalne. Et noh, ongi nagu filmilikult reaalne, et, just. Et see on ka nagu et see nagu peategelaselt muudetakse veits nagu villaniteks ja sa nagu ei näe seda enamikes mängudes, ma ütleks. Võibolla sealt tulebki nagu see, et kõik ei suuda sellega leppida, ja, sest no, esimeses osas on see, et sul on üks tegelane, kes teeb alati nalja ja hoiab seda tuju üleval ja teine on selline cool vend, kes laseb vastaste päitsotis. Just, see on see hero kompleks, et sa kõik, mis sa mängus teed, on õigustatud. Sellepärast, et sa teed need asju ja nii ongi. Ja kui sa hiljem sind pannakse selles kahtlema, sa nagu ei oska selle kuidagi väga reageerida, sest sa pole harjunud sellega. Ja noh, Last of Us 2 selles suhtes võitis suure riski. Ja noh, nad olid sellest teadlikud ka ilmselgelt. Ja osad inimesed ajasid sõrgesid vastu. Aga noh, mis teha? Ja soundtrack on ka hea. On. Ja soundtrack on. Fucking fantastiline. Take on Me, Ashley Johnsoni esitus on fucking fantastiline. See on mu lemmik versioon sellest laulust. Kus juures hea, pärast seda kohta ma lihtsalt nagu pain meelde tuletuseks selle aha versiooni. Ma mõtlesin, et fuck, aga see originaal ei ole üldse. See ei ole enam nii lahe. Selge. Tõmbame joone alla enne, kui me 3-tunniseks läheme. Aitäh teile kõikidele, kes te kohal olite. Aitäh kõikidele, kes vaatasid ja aitäh kõikidele, kes on The Last of Us 2 mänginud.
just . Tšau . Tšau .